Nabi yakin that keu Allah, han deuk, tanyoe hana tayakin keu Tuhan. Breueh kana lam tém mantong hana yakin teuh. Ka jawai, ka jawai, bangai, hana peue-peue keu keumai. Nyan teuh na meunan sigoe-goe mak neuhôi aneuk neupeubareh. Padum droe na meunan, na aneuk nam, nyang meunan padum? Lhèe, malèe peubareh dikeue. Neuduek neupeuturi droe, neuduek dua ngon ayah ngon lakoe. Ha, nyoe neuk, nyoe kamoe dua meupeuturi bak kah. Nyoe ayah kah, nyoe mak kah. Nyang geupeugah-peugah kah bangai, nyang keu nyoe, nyoe yah bangai, nyoe ma bangai. Jadi, neuk lôn ceurita bak droe keuh, jameun bak saboh watèe, yah bangai nyoe geujak lamar ma bangai nyoe. Geujak lamar lôn. Mak droe keuh, i kah nam pat-pat lom mantong di alam duriat ini. Jadi, sehingga teukeudi Allah ka jadeh meukawen dua, meusari-sari bangai dua. Walaupun bangai-bangai aneuk meutuah kah, nam lahé awak kah. Walaupun bangai. Hana kira bangai lé gob. Gob nyang carông-carông lhèe boh di ilôn nam. Berarti carông mak kah nam keu lahé. Jadi nyang geupeugah-peugah bangai sabe dua kan. Ha. Inoe meunoe. Nyoe manam geuh, nyoe pernah ka duek sinoe, neupeutunyok di pruet. Nyoe inoe ka duek aneuk meutuah, 9 buleuen sapo ka dom inoe. Uroe malam inoe aneuk meutuah. Peue khueng, peue ujeuen, reudôk, geulanteue, peue deuk, peue hana deuk lôn, inoe kah aneuk meutuah. Nyan peudato meunan sigoe-goe. Nyan sang-sang keu gura ban deungon nisi pupuk bibit tu. Neukunci pintoe-pintoe bèk-bèk. Nyan meutukui. Nyoe peureulèe kutanyong ka jaweueb aneuk meutuah. Tanggai padum na kuduek lam pruet kah? Nyang meusi aneuk droe hana seumayang lam rumoh tangga ban woe. Hai, keunoe-keunoe lé. Pakai bang kai kamar, peue hana seumayang. Peue bui mandum awak kah? Nyan ci neukheun keu aneuk meunan. Meunyoe yo, meunyoe yo that-that ka keu iplueng ju ateueh seumayang. Meunyoe aneuk miet nyang batat-batat peue ikheun trok luwa, teurai iplueng ikheun. Bui cit hana seumayang, peue teuma? Karena ka neukheun bui keu aneuk. Meutamah jiôh jih. Putra barang yang lagut mulai alam barzakh. Ini seorang hamba Allah yang udeb lam dunia, yang bijak cara berpikir, yang arif cara berpikir, nyoe teupikir. Teugeuduk tafakur, ingat kepada Allah. Peue barang nyang cocok mulai dalam kubu. Nyan nyang teumé, bèk mé pulai. Maka meunyoe meunan putra nyang cocok, geupeugah lé Allah lam Quran, geupeurunoe keudeh. Bismillahirrahmanirrahim. Deungoe beugöt mi, mangat na faedah acara. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam. Sesungguhnya soe mantong nyang meurumpok ngon Allah, ya, atau woe keudeh u akhirat, ya, dipuwoe desya. Desya nyang dipuwoe, pokoknya. Ya, nyang neusimak Allah peugah nyoe, supaya bèk dipuwoe dosa. Fa inna lahu jahannam, maka sesungguhnya manusia itu menjadi penghuni jahannam. Kiban keuadaan lam jahannam. Meusidroe gohlom trok deh. Lakèe doa sampéng ngon beurangkajan, bèk trok deh. Tapi tanyoe gohlom tajak. Tapi geupeugah secara umum gambaran lé Allah lam Quran. Pakiban keuadaan dalam jahannam. La yamutu fiha wa la yahya. Han maté-maté lam jahannam. Wa la yahya, hidup pun tidak. Nyan mi gambaran umum lam nuraka. Kon udép, kon maté. Han maté dan kon udép. Maksud na tanyong, meukiban cara teuma udép kon maté kon, mampu cit keu nyan. Han maté-maté lé idéh pakon? Karena akhirat kon teumpat tamaté. Teumpat maté sinoe. Lam donya geusuet nyawa, pisah ngon tuboh, itu namanya mati. Nyang meunan. Mak jeuet keupuwoe keudeh. Ka lheueh maté donya, akhirat hana maté. Lheueh udeb di dalam kubu, nyan hana lé maté. Lheueh udeb lé hana lé maté. Tanyoe dari hana, kemudian na, kemudian hana lom, kemudian na lom, nyan na sabe-sabe. Keupeue geupeudeb lom? Untuk menerima ganjaran. Untuk tateurimong pahala, untuk tateurimong keubaikan nyang ka pernah tapeubuet lam donya, geupeumaklum lé Allah. Dan sebaliknya, untuk menerima konsekuensi dari sebuah kejahatan yang tanyoe lakukan. Terima hukuman. Lam nuraka sabe-sabe, rôk-rôk masa. Watèe taklik tamoe, tabeu taranggong, "Oh Tuhan, tulông lôn siat." Hana soe jaweueb nyan. "Hai malaikat, lôn ka seb treb that ka lam nuraka, neupinah zai lôn theun lé." Ndak ada nyang jawab. "Oh malaikat, lôn grah that, ka grah lam nuraka." Trok malaikat mi geujak mé ie. Bak mata tanyoe ie mangat, ie mamèh lagèe sirup jabatong. Sang-sang bak mata teuh lagèe susu meunan. Watèe tajieb, ubena asoe tuboh dalam pruet, nyang teubiet rot miyueb keudeh mandum nunggu ancô asoe pruet. Keumudian geupeugöt lom. Iteuk lé, ipajoh lé apui. Kulét abéh. Abéh mamandum nunggu anggota tuboh. Leukang meuleuha-leuha leukang keunong apui. Setiap kulit mereka yang terkelupas akan Kami gantikan dengan kulit-kulit yang baru. Keupeue gantoe lom? Liyadzuqul azab. Supaya jirasa kiban azab lôn, kheun lé Allah. Soe mantong nyang woe bak Allah dipuwoe iman. Toh tanda-tanda ipuwoe iman, qad amila shalihah. Sungguh dia telah pernah melakukan amal-amal saleh. Nyan manifestasi iman, jelmaan iman, bukti dari sebuah keimanan, mim tuan. Ada bahasa pakaian nyang kai muboh. Nyan amai saleh. Maka geumeujanji lé Allah, "Fa ulaika lahumud darajatul ula." Keupada ureuëng nyan geubri deurajat manyang lé Allah. Deurajat manyang geubri. Meunyoe Allah nyang bri hadiah deurajat nyan hana ék soe peuleukang. Meunyoe pangkat jabatan nyang iboh lé manusia lam donya hana beutahan lama, cuba neukalon keudroe. Teungoh-teungoh tanyoe diék ôn, naik daun keunoe awaknyoe lam peujabat umpamanya. Teungoh-teungoh geuh teuh ka itudoh korupsi, ka jeuet keu teusangka, ka duek ateueh kursi, ikeue hakim. Nyan nyata manusia bu. Nyan. Tapi meunyoe ka geubri deurajat manyang lé Allah, donya akhirat na soe leukang ada. Fa ulaika lahumud darajatul ula. Makiban man deurajat manyang ini di akhirat? Jannatu adnin, lam syeuruga geupasoe. Tajri min tahtihal anhar. Syeuruga yang di bawahnya ada sungai-sungai yang mengalir. Khalidina fiha. Kekal lam syeuruga sabe-sabe. Hana soe suet, hana soe rueng. Hana bosan. Hana ureuëng kheun, "Ya malaikat, ilôn sang ka treb tinggai lam syeuruga nyoe. Nyoe keuneuk cok surat pinah, keuneuk pinah lam nuraka." Hana mumang ureuëng ideh. Hana lakée pinah ya duek lam nuraka. Hana ureuëng kheun ilôn ék kuduek lé lam nuraka, pinah ndak ada. Meunyoe gampông na, hana paih lé lôn duek gampông nyang lakée surat pinah, keuneuk pinah keudeh. Nyan bisa jadi. Nyan donya nyoe na, sabai donya nyoe meuubah-ubah, meuubah terus, meuubah. Kadang-kadang galak tanyoe, kadang-kadang teungoh galak ka hana galak teuh lé. Nyang keu nyan donya. Akhirat ndak demikian. Sabe-sabe mangat geubi nyang dalam syeuruga, sabe mangat. Jadi, geuboh lé Allah Taala perasaan menerima nikmat deungon di akhirat nyang han bosan-bosan. Cit-cit neupiké dalam donya nyoe, peue atra nyang han bosan droe, cit neupeugah. Teutap bosan. Peue makanan nyang paleng mangat neupajoh, cit neupajoh, padum goe pajoh han bosan. Ipeugah lé gob nyoe pulan mangat that-that, cit pajoh, padum uroe han ék-ék neupajoh sabe-sabe. Ék neupajoh meusibuleuen, meutrok-trok, ndak juga. Meusigoe minggu ka glak nyan. Bosan. Di akhirat hana istilah. Mangat sabe. Duek mangat, éh mangat, nyan lam syeuruga. Nyan Allah peugah, kon lôn peugah. Nyan peue teuma nyan? Nyan balasan lam donya, balasan neumeujaga malam neutahajud, balasan neumeujaga malam neuzikir, neuseulaweuet keu Nabi, balasan lam donya watée uroe neumita raseuki neubi bu aneuk yatim nyang geutinggai, balasan mengabdi kepada suami, balasan karena neupeubuet surôh beujôh teugah, neutahan droeneuh malée neupeubuet buet maksiat, nyan mandum geubalah lé Allah. "Wa zalika jaza man tazakka," peugah lé Allah. Nyan balasan Allah Subhanahu wa Taala. Bagi soe? Bagi ureuëng nyang peugleh droe daripada dosa. Nyang keujeuet meunyoe na dosa bang, baik droe maupun lôn tuan, peugleh laju. Lagée tanyoe jak u blang, woe blang kuto, manoe, bék jak peudong, bék jak peudong leuhop lam tika. Meusé ban tawoe deungon beu tamanoe, uma sijuek that, leuhop lam geulinyueng. Ikheun lewat inong, nyan manoe keudeh, singoh manoe. Ka idom simalam leuhop lam geulinyueng. Na lhée malam idom ka keulor. Hai simalam geulinyueng idom leuhop. Ya. Nyang meunan cit desya, bék keubah, bék neujak kambang desya. Nyan geupeugah lé Nabi nyang peureulée peugleh. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanah." Tapeuikot lé gata keujahatan gata, dosa gata, salah gata deungon keubaikan. Bumikot laju, ka salah istighfar. "Astaghfirullahal azim min kulli dzambil azim, sam'i wa basari wa kalami wa fuadi. Ya Allah, neupeuamphon dosa ulôn cut ngon raya. Neupeuamphon Tuhan lôn bék neutulak, meunyoe neutulak ho ulôn jak ya Rabbana." Bak Allah peunoh harab dan lakée, "Ya Allah, bék neutulak, ya Allah. Nyoe ka lôn dong bak pintoe rahmat, neubuka pintoe rahmat keu lôn, ya Allah. Bék neutulak, bék neuuse lôn, ya Allah." Ya meunan. Istighfar. Nyang geupeugah lé Nabi meunan, keupeue nyan? Keupeue payah manoe laju meuka kuto? Tamhuha. Mangat ipeugleh keujahatan. Salah istighfar. Salah ngon manusia, ya lakée meu'ah, bék meutumpôk salah, meutuntut. That-that sabe salah keu gob. Salah ngon mak, lakée meu'ah. Maka lôn lakée meu'ah, Teungku Istri, lhée goe ka kutukui bak teuôt, kan geutulak, ngon teuôt geutulak. Man jak nyang keupeuet, hai dak jak lé keu ka hebat that. Kiban hana hebat lam pruet gobnyan tadu. Ha? Kiban hana hebat. Hai nyang kon gasa basa Aceh cit meunan. Hai pruet keu jeuet keu man. Kon pruet jeuet keu. Nyang keujeuet sidroe mak, meusi dikheun-kheun lé aneuk barangkapeue keudroe nyoe. Neusaba, neusaba. Lôn peuingat droe, nyang bék neumeudoa brok, beuh doa droe keuramat di donya. Meunyoe neumeudoa nyang brok, trok baki. Ya. Tapi saboh saat neupeuturi droe, hai aneuk. Gata kayém neukheun keu lôn bangai, hana paih kon hebat that, meucarông that, sikula that, beuet that. Jih, tanyoe beusikula, tapi kheun tanyoe. Padahai di mak geuseumiké, lôn jameun aneuk hana panyang beuet. Lôn aneuk jameun hana panyang sikula. Jinoe aneuk meutuwah gata bubek lagée lôn. Lôn jak mita raseuki ngon ayah teuh uroe malam. Lam blang aneuk kuat adée droe ku mangat na péng, kupeusikula gata aneuk meutuwah, kuentek jak beuet gata majeuet keu ureueng. Bék neukheun keu mak neuh lagée jih. Gobnyan jih hana geujak sikula, cuma hana geujak beuet, tapi droe pun jak beuet. Nyan keubaikan orang tua. Nyan nyang bicara ilmu mandum. Jadi meunyoe takheun hana paih droe, jeuet pane na ureueng tuha hana paih pakèk lé. Ka jawai, ka jawai, bangai. Hana peue-peue kheun keumai. Nyan teuh na meunan sigoe-goe mak neuhôi aneuk neupeubaré. Padum droe na meunan. Na aneuk nam, nyang meunan padum? Lhèe, malèe peubaré rakeuh. Neuduek neupeuturi droe, neuduek dua ngon ayah ngon lakoe. Ha, nyoe neuk, nyoe kamoe dua meupeuturi bak kah. Nyoe ayah kah, nyoe mak kah. Nyang geupeugah-peugah kah bangai, nyang keu nyoe, nyoe yah bangai, nyoe ma bangai. Jadi, neuk lôn ceurita bak droe keuh, jameun bak saboh watèe, yah bangai nyoe geujak lamar ma bangai nyoe. Geujak lamar lôn. Mak droe keuh, i kah nam pat-pat lom, mantong di alam duriat ini. Jadi, sehingga teukeudi Allah ka jadeh meukawen dua, meusari-sari bangai dua. Walaupun bangai-bangai aneuk meutuah kan, nam lahé awak kah. Walaupun bangai. Hanjeuet kira bangai lé gob. Igob nyang carông-carông lhèe boh di ilôn nam. Berarti carông mak kah, nam keu lahé. Jadi nyang geupeugah-peugah bangai sabe dua kan. Nah. Inoe meunoe. Nyoe manam keuh, nyoe pernah ka duek, ya, sinoe, nyang neupeutunyok di pruet. Nyoe inoe ka duek aneuk meutuah, 9 buleuen sapo ka dom inoe. Uroe malam inoe aneuk meutuah. Peue khueng, peue ujeuen, reudôk, geulanteue, peue deuk, peue hana deuk lôn, inoe kah aneuk meutuah. Nyan peudato meunan sigoe-goe. Nyan sang-sang keu gura ban deungon nisi peubuet bibit tu. Neukunci pintoe-pintoe bèk-bèk. Nyan meutukui. Nyoe peureulèe kutanyong ka jaweueb aneuk meutuah. Tanggai padum na kuduek lam pruet kah? Jameun ka akhé, ka gampang ata lagèe-lagèe nyan. Peue lom neuyue peujiôh hana meuet dari teumpat beuet. Hana soe peurunoe jih. Kareuna geutanyoe hana watèe tapeurunoe aneuk. Geutanyoe na watèe droe, na sibuk droe maséng-maséng watèe malam. Asai ka malam lheueh maghrib, dia na teumpat droe teukali janji ngon ngon. Bak saboh keudè meurumpok, peue peugah, oh, mantong malam baroe jih. Hang teumé kontrol aneuk miet, umpamanya, nyoe na nyang lagèe nyan. Maka berbahagialah nyang aneuk-aneuk, mak-mak, bapak-bapak, droeneuh cut bang lôn, aneuk teuh malam mupat, walaupun hana i rumoh mupat, pat, bak pendidikan, bak dayah. Hana tahèk neuh. Ya, hana tahèk neuh. Intinya lagèe hana miet, hana meusaboh goe i rumoh, bak dayah. Hana that susah. Hana, tapi mupat. Tapi meunyoe kon meunan, hana, tapi hana dapat. Sehingga hana soe peurunoe jih. Nyang keu nyan jawaban. Nyang ikheun geutanyoe sakét that, sidroe mak. Namun demikian lôn tuan tetap ingat bak mak, jangan pernah mendoakan kejelekan buat anak. Bèk neumeudoa nyang brôk. Doa droeneuh keuramat, beuneubeutôi untuk aneuk keuramat. Geuteurimong lé Allah. Hai aneuk-aneuk lôn, boh até meutuah, beukaingat, doa mak gata aneuk geutueng lé Allah. Maka walaupun sakét that mak, neusaba. Bèk neumeudoa nyang doa hana gèt. Hana neumeudoa keu jih, neumeudoa likot jih, beugèt jih. Ya Allah, aneuk lôn ka lagèe nyan. Bisa jadi lôn pih na salah teuntang mendidik anak, ya Allah. Kon salah bak aneuk 100%. Na bak geutanyoe salah. Na bak mak, na bak ayah, karena mengabaikan tugas. Peue tugas? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyan hana tapeubuet. Jaga aneuk droe, tajaga droe dan aneuk dari api neuraka kon mangat, kon buet mangat. Buet sakét that, hék that-that. Harus tatem payah-payah dia. Tapeurunoe aneuk, hana jeuet droe tajok bak gurèe. Na masalah bak dayah, tajak peutupat. Bèk taseuk gurèe aneuk. Tajak tanyong, pakon aneuk lôn Teungku na teuk? Pakon aneuk lôn hukôm Teungku? Pakon aneuk lôn cukôp ôk Teungku? Jak tanyong, mangat jeulaih. Bèk tavonis beurangkaho. Nyan tanyoe diadu domba lé gob. Ya, ya. Jadi ureueng syik meutuah ayah berbahagia. Ka lé. Jadi soe nyang pakat gob bak jalan gèt, Bayarannya adalah pahala seumpama ureuëng nyang ikot, dan meunan maksiat, dosa, dek na ureuëng nyang ikot, dum na geudem. Nyang meunan nyan piôh nyan. Tapeubuet buet nyang gét. Ureuëng syiek meutuah ayah berbahagia. Nyoe keunyoe jaminan untuk nyang bahagia tawoe bak Allah singoh di akhirat. Tu tawoe bak Allah. Nah, sabab nyang laén banyak mandum hana guna. Ya, makanya ingat, sehat. Ya, gohlom sakét. Na sambông biôh bèk meuri bangai kamoe tanyoe. Ingat sehat, ya, gohlom manfaatkan muda, ya, gohlom tuha. Ingat kesempatan, ya, gohlom sempit. Ya, meunan. Manfaatkan kaya, ya, gohlom papa. Gohlom gasien. Ingat udép, ya, gohlom maté. Nyan hadis Nabi, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Ingat limong, ya, gohlom trok nyang limong laén. Pasti. Yang pertama, syababaka qabla haramika. Muda gata hana meutuah, yôh goh tuha teuh. Muda gata manfaatkan beugét. Peumuda, meunyoe kheun ureuëng tuha jameun, bèk lagèe u groh. Ié bèk syueng asoe payah beuh. Beuna faedah. Beujeuet pakèk. U groh nyan hanjeuet tajieb ié han pat asoe cit tan. Beuna manfaat. Beupeunoh deungon ileumèe. Meunyoe ka tuha peureulèe jak ibadat, kon hanjeuet lé. Ata bèk salah-salah kutép baba andeuk, salah peugah. Kon hanjeuet ka ibadat lé ka tuha. Han lé sempurna. Tanyoe ka tuha, ka gadôh ingat, daya ingat ka kureueng. Ya, nyang tameurasa-rasa watèe ka ateueh 50 beuneupatéh. Tacok aneuk ngunci. Ha, aneuk ngunci Honda, takeudai Honda, tagak, takeuneuk pudek ka hana ngunci. Tamong dalam ya cok ngunci. Watèe tateubiet hana peuteubiet lé aneuk ngunci. Nyang tacok aneuk ngunci. Peureulèe sikin ya peusingkot. Sikin bak jaroe mang saboh nyan tamita sikin. Padahai sikin bak jaroe. Nyan dum keujadian ka bak gob, hana inoe, hana palaén. Geujak meunasah ngon Honda, eunteuk ngon teupak, tuwoe po Honda. Trok rumoh barô iteupeue tanyong lewat inong. Ho Honda. Na kuba bunoe ngon Honda neujak peue idon ka itu ida-ida ni keulewat inong. Nyang sayang lom jak u keudè mé awak inong, droe geutok woe. Awak-awak inong tinggai, ka trok masa teungku. Memori tanyoe ka kengkeueng. Bu balek tapajoh mantong, tadi bu lom awak inong. Hai ka bu ulôn, hai ka bu bu, peue na sayang lé keu lôn. Hai sayang ulôn tapajoh, pane na kupajoh, balek rah jaroe mantong. Nyang geuingat masa muda. Muda mantong, suara mantong gét, di takbir tapersembahkan ibadat kepada Allah gét, ha malèe teuh. Allahu Akbar. Mantong su hana lom keulibot lidah teuh. Hana meukeulidong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mantong gét lidah teuh. Puah ibadat. Kon muphom jih teuka tuha puah geutueng lé kon, kon nyan masalah. Tadong mantong gét, tadong gét, rukuk gét, sujud gét. Mantong muda. Nah, kemudian, wa sihhataka qabla saqamik, sehatmu sebelum sakitmu. Sehat gata yôh goh sakét. Bèk watèe ka sakét mohon ibadat le that. Tadeungoe azan di meunasah teuh teupeungaroh rumoh, "Ya Allah, adak meupuléh lôn kujak sabab sakét." Seutida mita deungoe azan suboh tayong sakét, meunyoe ureueng na ibadat. Oh, deungoe azan suboh paleng seudeh beuneupatéh lôn. Maka hadirin berbahagia, yôh mantong udép dalam donya nyoe, tanyoe bèk laloe ngon piasan donya. gata mantong sehat, beurajin ibadat, tapeubuet agama, yoh mantong tuboh gata meutuwah beumantong sehat. Ingat akhirat, bék lalong ngon donya. Oh ka troh masa nibak saboh hat, meunyeusal that-that gata lam donya. Ka trok sakét ka meunyeusal. Watée teuga ibadat le. Watée niet, watée ka sehat sakét, ka niet ibadat. Watée teuga le ibadat karena ék tadong. Seumayang sunat nyang qabliyah, nyang ba'diyah, seumayang tahajud, seumayang duha. Ha? Peue-peue sunat mantong ék takeureuja, mantong sehat. Watée ka tuha kon han tatem lé ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Bék salah neudeungoe. Kon han tatem lé, han ék lé. Tateupeue cit, meuheuet cit, han ék lé. Meusigoe mantong watée tadong, Allah Akbar. Kon na pahala. Watée tarukuk, kon meunan meurukuk. Langkeh gob meurukuk, Allah Akbar. Sami Allahu liman hamidah ka keudeh. Imat lé ureuëng nyoe. Watée duek di akhé cit, mansaboh badan ateueh gob. Maka mengganggu gob seumayang, lheueh tasaleuem ikheun lé ureuëng nyoe. Abua singoh ban ijak lé. Rukuk sujud susah lôn. Pakon ai watée neuntée akhé meunoe beukupiah labah lôn. Han sempurna lé, nyang meukaji lôn peugah beuhati-hati deungoe, keumbée salah kutéb. Kon han geutueng lé, hana lé sempurna. Ya. Wa sihhataka qabla saqami. Sehatmu sebelum sakitmu. Nyang ka sakét peunai na lom. Pulang peunyakét uroe nyang macam-macam dum peunyakét nyan galak. Meunyoe jameun sakét ka hana le macam, inoe ka macam dum sakét geuh. Peunyakét, ha? Aneuk miet yatim mantong karung hai peugah haba. Neubi ubat, neubi ubat beuteungeut bak jarah. Jadi meukaman jih baru paih geutanyoe kan. Aneuk miet beubinan jih hana jiteupeue jih kiban beuet mah. Bendeh deuek neugoe imon. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, lôn ulang maksud. Wa sihhataka qabla saqamik, sehatmu sebelum sakitmu. Watée sakét, bék beungéh keu Allah. Nyang lôn lanjut yôh. Dek na treb ka udeb 50 thon. Dek na treb ka teuga 49 thon teuga. Sithon sakét, bék beungéh, bék beungéh, bék beungéh teuka ata sithon nyan. Tuwoe teuka ata keu 49 thon. Nyang meunyoe meunan keujadian, hana teumé syukur nikmat Allah, han gét pikeran keu Allah. Bék sakét, bék raya masalah. Nyang geubi teuga tandingan teuh. Nyang ka trok masa boh nyan tajak tuwoe teuh keu Allah. Tapi nyang sigoe sakét nyan masalah. Maka jih ôh sakét dikheun lé gob, ka sakét dan ka nyan, nyoe ka geubi mangat bak ulée Allah, ka geubi rahmat, mungkin ka geupeuingat lôn lé po, nyoe ka trok masa kadang jadi mangat hati-hati lôn, bék beungéh-beungéh. Na lom ureuëng nyang cukup taat lam gampông, peue brat-brat dia sakét. Ira nyang brat that taat, eh. Nya, meuniti sakét pi giduek lé peunyakét nyan ipuih. Nyai ureuëng kheun, ureuëng pancing. Nyai ira beuhati-hati bék meuramah na. Nya. Allah sayang keu lôn. Sabab ureuëng sakét, meunyoe geuteurimong sakét karena Allah, lurôh desya. Jadi maunya Allah supaya proses ibadah tanyoe geubantu lé Allah supaya mangat mudah glé, geubi macam-macam masalah. Tanyoe teungoh proses tobat kepada Allah. Gadôh kaméng keuh. Nyan teumasok bagian nyan. Ka gadôh kaméng. Ata gob dum bak jalan meuipu awe ata hana gadôh. Ata tanyoe lawe cue. Nyan cobaan. Ya, jadi nyan deuh nyan. Nyan deuh iman bunoe mi. Ha, deuh iman bunoe nyang dimuboh. Keunan teupeugah bunoe, "Wa amilus shalihat." Ya, keunan? Amai nyang saleh. Nyan pane amai saleh nyan? Bak iman bunoe. Nyan iman nyan deuh. Pat deuh watée jawaban nyan. Hai, kaméng pih gohlom ata droen jigadôh. Nyoe, Allah teungoh uji lôn tuan. Bék beungéh-beungéh. Tapi hana peue, na peuet boh teuk kaméng i rumoh. Jadi bék teuingat ata saboh nyang ka gadôh. Nyan bak geuingat ata saboh nyang ka gadôh nyan, habéh watée dum ibadat-ibadat ka boh gara-gara saboh dah gadôh. Nyang peuet boh jih ka tuwoe dah ata Allah. Nyan. Jadi meunyoe nyoe jeuet tateurimong deungon lapang dada, mudah bagah. Nyang meunan cara Allah Subhanahu wa Taala geupeupeugah gleh geutanyoe. Mangat gleh teuh. Ha, bék teupeungaruh teuh keu lagoe. Droen ibadat hana pré, ya, beuet rata sagoe, teuh teumé peunyakét bihai peuleueh ni. Nyang kadang na ureuëng tajam babah meunan. Hana eu lôn, meuseumayang jari, na eu tuboh lôn, eu tuboh lôn. Idon teuh batuk leungoe rumoh. Ilôn hana, paleng-paleng meureuséh deungon sagai. Walaupun hana that-that ibadat. Nyang ureuëng-ureuëng na, meunan, nyang ureuëng meunan nyang meuceukeuk maté ya. Ka mangat udeb lam donya lagée nyan. Droen bék roh meunan. Ya, jadi ureuëng syik meutuah nyang berbahagia, setiap nyang geubri lé Allah, niat rahmat nyan. Ha, termasuk sakét, nyan kasih sayang Allah keu ureuëng mukmin. Keu ureuëng mukmin tapi. Ha, maka na dua boh nikmat dan rahmat nyang geubri lé Allah keu umat lôn nyang diabaikan, geupeugah lé Nabi, yaitu yang pertama as-sihah, dua al-faragh. Pertama kesehatan, dua kesempatan. Nyan ni eu meunyoe kon. Watée sehat tanyoe nyan ho tamé sehat nyan. Peuleueh bak buet gét, peuleueh bak buet sia-sia. Nyan jaweueb keudroe. Bék peugah-peugah lé ureuëng balek beungéh nyan tu. Nyan ho le neumé sehat nyan. Ya, as-sihah, kesehatan ho neumé. Nyan kan kasih sayang Allah geude. Masa sehat ho tamé. Kesempatan, watée le kesempatan ho neujak. Na niat beuet. Ha. Meunyoe na niat beuet, le meujalan menuju bak jalan gét, berarti droen teungoh menempuh jalan menuju syurga Allah Subhanahu wa Taala. Sabab meunyoe ureuëng jak beuet, nyang geutempuh jalan, nyang geupeumudah jalan lé Allah menuju syurga. Cukup payah dalam donya, rudok, geulanteue, teungoh tajak, imoe aneuk miet, meuhalangan nyoe, meuhalangan jih, bak tajak beuet, cukup payah. Payah that trok bak teumpat beuet. Sehingga droen trok bak teumpat beuet nyan, geupeumudah jalan menuju syurga lé Allah, geupeugah lé Nabi nyan. Nyan lam hadis Imam Muslim. Nyang diriwayatkan lé Imam Muslim, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Soe nyang menempuh jalan, bak geumita jalan, geuuseuha bak jalan beutrok bak teumpat beuet, menuju teumpat pengajian. Keupeue teumpat pengajian? Mangat na ileumèe. Keupeue ileumèe? Mangat beutôi ibadat. Keupeue ileumèe? Mangat seulamat ibadat. Kiban seulamat ibadat lam bak pengajian nyan geupeugah, bèk neukheun keu gob, bèk suuzan keu gob, bèk neuupat gob, nyan seulamat ibadat. Mangat na ileumèe majeuet taibadat, geupeurunoe cara meusuci, cara ibadat, kiban taseumayang, kiban seumayang nyoe, kiban seumayang jih, kiban huköm, toh nyang rukon, toh nyang ab'ad toh lam seumayang, nyang hai'ah toh, nyang meunan-meunan geupeurunoe. Mangat jeuet taibadat. Sedangkan bunoe até meureuka mangat seulamat ibadat, bèk rôh tamupat keu gob. Maka nyan, meunyoe lagèe nyan keujadian, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Geupeumudah oleh Allah keu ureueng nyan jalan menuju syurga Allah Subhanahu wa Taala. Ya, maka deungoe beujeulaih-jeulaih, bèk rugoe tanyoe taduek-duek inoe. Ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia. Kemudian, ureueng yang punya kekayaan. Wa ghinaka qabla faqri, kaya yoh goh gasien. Ureueng-ureueng kaya nyan harta nyan ka ata geutanyoe, ata Allah. Bèk lé lôn tanyong, nyoe ata Allah bukon? Hai harta nyan nyoe ata Allah. Wa ma ma bikum min ni'matin fa minallah." Peue nyang na bak gata daripada nikmat-nikmat nyang mandum nyan ata Allah. Le raseuki ata Allah, berarti le geupeupinjam. Geupeupinjam siat lé Allah, keuneuk eu ho taba. Harta nyan nyang na bak gata dari pane ho taba, dua macam peuriksa. Sumber dari pane ho taba, dari ho tabeulanja. Setiap belanjaan geutanyoe meunyoe roh tabeulanja bak agama, berarti tanyoe muwoe basa keu Allah, ata Allah sabab. Bèk kriet-kriet keu agama. Ha, mangat tamong dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Oleh na ureueng gasien, ureueng putôh lam gampông, ya lakèe sigoe-goe. Neupeupinjam péng siat 200 ribèe, hana miet ibalek u dayah. Nyoe meuhana péng, seupôt nyoe han jeuet balek, sedangkan suboh untuk ujian jih. Umpamanya, lé peugah. Na péng keubeutulan bak saát geulakèe nyan. Ureueng nyan jih deuh taeu aneuk nyan ya beuet. Bèk neupeursulit. Droen ka geupeumudah lé Allah, bèk neupeursulit ureueng meutuwah nyan. Nyan geuyue jak lé Allah deungon meutuwah. Sabab na rumoh-rumoh laén dum bahkan na syara geuh. Harôh geujak. Cit bak droeneuh roh geujak. Berarti nyoe Allah yue jak meuhana trok rumoh lôn. Peumudah. Karena geupeumudah keu droe lé Allah meuteumé harta, neupeumudah bagi ureueng laén, mangat mudah lom keu tanyoe. Supaya ék tatanggong jaweueb ngon Allah singoh di akhirat. Yuk, yuk. Ha, empat na beulanja 200 ribèe. Rupanya singoh droen ka mudah raseuki lom, ka itikeuet laén ka laén lom. Peue laén lom? Nyoe péng ureueng nyang mutang 200 ribèe, meunyoe geujak jok pulang, jok geuh nyan jok keudeh. Ka geutuléh pahala lom, meunyoe peubuet ka lom. Barô neuniet. Karena meunoe geujok pih keu aneuk ya beuet. Paih Jumat ukeue geujak, geujak jok keunan raseuki geuh nyan, geuphon lé suami geuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ibu, nyoe péng lôn pinjam ureueng nyang lôn lakèe siat 200 nyoe balek u dayah. Kana raseuki geubri lé Allah lé bayeue." "Gèt, gèt, ka lôn teurimong." Cok laju péng nyan. "Ah, meunyoe meunan nyoe, nyoe péng nyoe, nyoe ka laén beuh. Nyoe ka lôn teurimong meunoe bayeue utang droeneuh. Nyoe lôn jok droeneuh." Dikna bil Allah. Kebaikan. Di ureueng nyan, nyan sira geuwoe, adak neutham pih teutap jaroe geumeudoa. Jaroe geurak, "Ya Allah, neupeubanyak raseuki ureueng nyan. Allahumma aktsir khairaha wa barik laha fi ma razaqtaha waj'alna wa iyyaha minasy syakirin." Nyang meudoa keu ureueng putang, keu ureueng bi geutanyoe. Jadi, dikna. Nyang keumeunan jalan menuju Allah. Nyang keunyan nyang tapuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Laén mandum tinggai keuneuk keudroe. Ureueng inong lagak tinggai. Suami ganteng tinggai. Harta nyang le tinggai. Nyang na tanyoe cit lhèe lapéh gapan. Bagi ureueng agam, limong bagi ureueng inong. Ija putéh. Nyang keu lagèe tajak u donya ureueng jih hana teumé sapeue meunan tawoe. Manyan watèe tawoe kana gapan lagoe, nyan geutôb aurat nyan dah. Bèk deuh aurat dari rayeuk teuh, watèe udép sampai maté bèk deuh aurat. Geutôb. Hana geupeulom meunan, nyang peulom meunan ka saban lagèe ureueng jih, nasi banyak teuh. Ya, nyan sagai, laén hana sempurna. Nyan harta dum meunoe nyan peue na faedah? Na faedah, na ilèe keu agama. Na pernah jeuet keu seudeukah jariah, na pernah tawakaf tanoh, na pernah tabloe kitab keu aneuk-aneuk, meunyoe na raseuki na. Meunyoe hana, hana sempurna. Hana sempurna. Uroe dudoe keu Allah gata memang le lôn peupinjam harta gata lam donya. Tapi na tapuwoe keunoe? Hana. Hana tapeugah lé gata deposito akhirat. Gata gadôh talét-lét donya, dak na lom, beuneueng tamah lom, tamah lom. Hana tapike keu uroe akhirat. Padahai bak saat kaya gata, umu teuka 60, pakon tuwoe teuka maté. Geutanyoe lé Allah Taala. Ya, amin. Makanya, abah nyoe, abah peuingat keu droe dan keu ureueng deungoe. Hana trép lé. Nyoe dak uroe ka meulilé asa. Meunyoe bahasa lôn, kayém lôn peugah lam ceuramah, tanyoe ka tuha nyoe, meunyoe reutak-reutak umu nyoe jika mubée tanoh. Adak mubrat that tamanoe taboh parfum hék lé bée bungong, bée keumeunyan ngiring teuh. Teulewat tanyoe com bée lagée bée manyét bée keu nyan. Hana ka tao. Baleue tamanoe bée bungong. Tamanoe padahai ka ngon ié bungong, ngon saboh mangat bèe nyang meuhai dulu. Tapi bak idong gob, lagèe bèe boh kruet lé bak geuh nyan. Malaikat ka geusaweue-saweue teungku. Ha. Jadi, bèk le that meuraon-raon keu donya, keu akhirat lé. Ha. Jadi, buet-buet nyang mendekatkan diri kepada Allah tapeubuet. Na geubri harta lé Allah Subhanahu wa Taala, sumbang. Umai tanyoe nyoe cit nyang na ubé-bé na. Zaman até berbahagia, Nabi geutanyoe kon Nabi hana kaya, hana kaya. Nyang na kaya cit Khadijah. Cuman Nabi geutanyoe gobnyan kaya budi pekerti, akhlak, ileumèe nyang paleng kaya. Ileumèe, akhlak nyang kaya, budi kaya. Harta hana tinggai rumoh. Asai na malam geuéh geutanyoe bak ureueng inong. Aisyah, na tinggai péng? Na, ya Rasulullah. Na tinggai péng nyang pat lhèe 5 dirham sagai. Aisyah, jak bagi. Ka malam, ya Rasulullah. Jak bagi, Aisyah. Ya Rasulullah, 5 dirham sagai peue tabagi. Jak bagi, Aisyah, singoh tapike keu singoh. Ilôn ya meunyoe geucok umu lôn lé Allah Taala mantong harta sajan. Manjih Nabi deungoe. Ha. Nyi tanyoe hase meunan, tapi tanyoe ya teuh. Nabi yakin that keu Allah, han deuk. Tanyoe hana that yakin keu Tuhan. Breuh ka na lam tém mantong hana yakin teuh. Nyan meunan. Ha. Ha? Ureueng awai. Jadi, peureulèe keu gob lé. Mementingkan orang lain. Sesama nyoe, sesama nyoe gèt. Nabi meunan geudidik keluarga dan geudidik sahabat. Sehingga sahabat-sahabat Nabi nyoe memang, karena memang geudoktrin agama sabe lé Rasulullah. Nyan sabe-sabe sahabat nyan cukup gèt, nan si A, si B, si C, lagèe adoe awaknyan. Meunan cit watèe sahabat Nabi, watèe Nabi geubeurangkat hijrah u Madinah. Ureueng-ureueng Ansar nyan, nyang geuanggap syedara, padahai kon adoe nyan. Nyang trok nyan kon adoe, kon aduen geuh, tapi geupeusyedara lé Nabi, nyang meunan hayeue that Rasulullah. Karena ngon ileumèe agama geujak buet, ngon ridha Allah Subhanahu wa Taala. Na ureueng nyang geupeukawen, nyang hana peurumoh geupeukawen. Na ureueng nyang hana harta, ibi harta lé ureueng Ansar. Na nyang le keubon dua boh. Nyang geukalon ureueng Muhajirin, na nyang gasien geujok keubon saboh. Bahkan dalam saboh cerita keterangan, na sahabat Nabi nyang ureueng inong peuet boh. Peuet boh ureueng inong. Ha. Karena sayang that keu syedara geuh ureueng Muhajirin, hana ureueng inong. Geumè rumoh geuh nyan, geumè rumoh geuh nyan. Geupeubaréh di inong nyang mampeuet boh. Geupeudong inong nyang mampeuet boh. Nyan ureueng inong lôn peuet droe. Mandum lagak ureueng inong. Ma ureueng Arab nyang keu ramé lagak. Nyan sieu salah sidroe lam kawan toh nyang galak droe neupeutunyok. Neupeutunyok salah sidroe lam kawan, lôn cre neumeukawen lé droe. Nyan meunan geubangon. Trok bak ayat nyan. Nyang meunan na jameun. Ha, meunyoe keujadian inoe, kon meunan keu peubri iba icok keudroe. Icok keudroe. Mangkaim damé rumoh, awai-awai inong ticok. Ata nyang keujeuet na ngon ngon ureueng tuha, oh pageue kai, hanjeuet trok rumoh. Nyang meurumpok i luwa, hanjeuet tamong dalam. Ha, bèk trok-trok u dapu keudeh. Magun-magun iniring inong tanyoe, na cai magun inong-inong tu. Salah-salah cara hanjeuet. Nyang meunan keusetiaan. Ureueng nyang seutia dak deungon nyan geumeubi-bi darah, hana bisa-bisa. Alah kiban geudidik lé Nabi tu. Memang carông that Rasulullah cara meugedoktrin ureueng ngon agama Allah, ngon leumah leumbut, bil hikmah wal mau'izatil hasanah, ngon keubijakan, deungon peulajaran mulia, deungon contoh tauladan. Watèe geupeugah lé Nabi geuyue meuseudeukah, gobnyan ureueng meuseudeukah. Watèe geupeugah lé Nabi beuteukuat ibadat, Nabi ahli taat, ahli Nabi ahli ibadat, Nabi ahli puasa, geupuasa Senin Kemis. Kadang-kadang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cit hana makanan mi deuk, geucok batée geuikat bak pruet. Keupeue geuikat batée keulileng bak pruet? Mangat meutheun pruet, bék teurasa deuk. Trok bak keunan nyang geupeurunoe lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para ureuëng-ureuëng sajan Nabi nyoe gét mandum. Ya, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Nabi Muhammad, ya Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam, Rasul Allah Subhanahu wa Taala, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul Allah Subhanahu wa Taala, Nabi geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang beserta Nabi, nyang sajan Nabi, sahabat-sahabat Nabi, asyidda 'alal kuffar, teugas ateueh ureuëng kafé. Ngon ureuëng kafé jilah? Ngon ureuëng kafé nyan beutôi-beutôi lakum dinukum waliyadin. Teugas. Tapi ruhama'u bainahum. Kasih sayang sesama mereka. Sayang keu ngon, sayang keu rakan, Teungku tuah. Nyang meunan udeb lam donya teusiat. Bék bangkana biôk geutanyoe ka siblah mata tangieng ureuëng gasien, hanjeuet. Singoh kadang ureuëng gasien nyan tamong lam syeuruga, tanyoe i luwa. Bisa jadi. Bék neukira kiban. Ureuëng nyang le harta singoh malah di akhirat treb that geuhisab, treb that geupeuriksa. Tapi ureuëng nyang hartawan nyang dermawan, ureuëng kaya nyang memang dermawan, walaupun geupeuriksa treb cit, insya Allah, nyang mudah. Karena bahkan geutanggong jaweueb mandum. Nah, nah. Geutanggong jaweueb, sumber geupeujeulaih ngon Allah Taala. Ho geuba, geupeujeulaih. Ka meutuléh bak meuseujid, tapi bak panitia meuseujid. Sumbangan pulan sekian. Sumber pane? Ata lam blang, ata ineuheun. Ya, meunan. Kemudian wa faraghaka qabla syughlika, sempatmu sebelum sempitmu. Na kesempatan ya buet, ya buet, Ibu. Watée jak u blang, jak u blang. Watée jak u kantô, jak u kantô, meunyoe nyang peugawai. Kadang na guru lam kawan teuh ngajar-ngajar cit. Ya mengajar, manggabi pahala lé Allah, ya peurunoe aneuk bansa, mangat cerdas. Bismillah tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Teubiet laju. Ya Allah, nyang lôn teubiet, ya peurunoe aneuk manusia mangat carông. Gaji meurumpok, pahala meurumpok. Ya, meunan. Lakée izin bak suami, lôn tuan lôn beurangkat ilée, geuh meutuah. Ya, lakoe mangat pikiran, lakoe seunang até, tanyoe beurangkat. Ya, teuwoe linto, woe linto, hana bu, kana ibu meutareumae kula, lakoe geuwoe. Na jeuet beungéh lakoe, hanjeuet, sabab pakon ka teupi izin mengajar, ka teupi izin ureuëng inong tanyoe keureuja. Tanyoe pih na phui bacut, teuntée hana péng, jeuet tasingét, tasingét keunan. Tapi lé keu lôn 500 gaji baroesa, na pat lakée. Keupeue teuadeuh-deuh, keupeue teuaboh keunan-keunan, hanjeuet. Meunyoe ka tabi, beusiap, resiko beusiap. Ya, meunan si ureuëng inong, tanyoe beureuseukon dan udeb-udeb ngon suami nyan. Hana keureuja sapeue tan, tahu-tahu ka diangkat tanyoe keu peugawai, lulus P3K, peue-peue lhée K, peue-peue K ho minan. Atau paruh waktu, untuk saat tu, man saboh watée jok hana lé paruh. Ka ibi péng biôh, nyam ureuëng agam beuteutap meuyum, bék na yum lé. Ilôn kujak beuh. Droeneuh tinggai na rumoh, jaga siat-siat. Neumeusie eungkôt-eungkôt siat. Nanti aku kuwoe lom bubere, bubu ateueh meja keu lôn. 300 ribée gaji sibuleuen. Tadeuet lakoe, siarée siuroe. Kheun lé suami, "Hai, ka timoh lungkée kah, ha? Ka brat that kah ateueh ulôn lagée nyan?" Makanya nyang lôn peugah, "Hai, beutôi, tapi kon meunan cara. Jak, jak keureuja aju meutuah, han teuh lheueh woe. Meunyoe gata teulat tawoe, jeuet lôn urôt. Meunyoe gata hana i rumoh, peue peusaneut droe bak lôn." Nyang beugét-gét, bék bangkana péng tanyoe nyang biôh, hana lé meuyum lakoe, dari tajak teukuliah ngon péng lakoe nyan. Nyan na keujadian langét meunan. Ha, watèe jak kuliah ibantu lé suami, ijok péng-péng. Di ureueng agam, ya teuh upah gob, itu upah kueh mon gob. Di teuh upah peugah teueng bawang gob, ikeureuja beugöt pula bawang gob. Iteumé péng ijok keu ureueng inong jak kuliah sampai na keureuja. Oh na keureuja ureueng inong hana yum lé lakoe. Astaghfirullahalazim. Nyan awai jih tamong nuraka. Hanjeuet meunan. Ngon suami teutap beugöt. Bila peureulèe man, meunyoe han ibi keureuja lé suami teutap hana. Trok bak ayat nyan. Tapi hai that ureueng agam. Meuseu peugah lé ureueng agam, gata hanjeuet keureuja, lôn mita raseuki, gata i rumoh duek. Payah patéh. Mah hai that, walaupun jeuet hai that ureueng agam. Pula ureueng agam boh, pane gata jeuet na ureueng inong hareukat. Ladôm ureueng agam jeuet trok upah seumula ureueng inong geureupah awaknyan. Peue ka kawoe seumula ka, toh keunoe lé 40. Na si ureueng agam meunan. Nyang ureueng agam meunan hana hareuga diri. Ureueng agam nyang hanya preh-preh raseuki bak ureueng inong, hana hareuga diri, hana yum, lam rumoh tangga hana yum. Sabab watèe takeuneuk peugah haba meuwibawa beuh, han timoh wibawa. Peue teuma takeuneuk peugah, keuneuk asai habéh buleuen talakèe péng bak ureueng inong, hana wibawa teuh. Hana tahareukat, beuna péng droe. Beuna hareukat kecuali keu sakét. Ma meunyoe tanyoe beutôi lam rumoh tangga, taat beuragama, taseumayang keu lé ureueng inong teupat watèe, ha? Buet maksiet hana takeureuja, nyan diseugan lé asoe rumoh beuneupeuté lôn. Pakon Khadijah seugan that keu Nabi, kalau Nabi ureueng taat that? Pakon Aisyah begitu sopan terhadap Rasulullah? Nabi Muhammad sopan that keu Marit. Hantom kata-kata kuto keu ureueng inong, keu aneuk, keu cucoe, ndak ada. Nyan peulihara lam rumoh tangga maséng-maséng. Nyoe baik ureueng peugah maupun ureueng deungoe. Mengaji keu pengajaran bagi geutanyoe. Jangan pernah mengeluarkan kata-kata jelek. Alah bisa karena biasa, singoh mudah-mudah jiteubiet nyang kuto-kuto. Ideungoe lé aneuk miet, aneuk tanyoe singoh meunan ngon inong, beuneupeuté lôn. Nyan jeuet tuléh tanggai dakwah malam nyoe jeuet tuléh. Meunyoe kon. Meuseu tanyoe kayém tateumeunak lam rumoh tangga. Aneuk miet nyan carông bab teumeunak hana payah ibeuet tadi. Tapi meunyoe göt tadidik, insya Allah ada han göt itata, han brok deh. Nyang meunan mi, ureueng inong meunan cit ngon suami, beugöt, bèk meusinyok sumpong. Di ureueng agam meunan cit. Di ureueng agam meunan cit, oh hana raseuki, bèk bingkeng keu ureueng inong gara-gara niet raseuki. Bèk ureueng inong jeuet keu musibah. Nyoe geudidik saling menghargai di antara geutanyoe. Begitu sayang ureueng agam keu ureueng inong, nyan beuneupatéh beuh, sama dengan jeuet neutuléh. Sama dengan hasil jih, ureueng inong sayang that keu ureueng agam. Watèe teubiet jak keureuja geupeugah bak aneuk, "Sayang ayah, aneuk, that keureuja lom nyoe uroe tarek that. Tapi hana meudawa ayah keu sakét-sakét keujak demi geutanyoe aneuk nyang geucinta bak aneuk." Timoh gaséh sayang. Karena gobnyan gaséh sayang that keu ureueng inong keu aneuk. Aneuk meunan cit, "Dek, meudoa dek keu ayah. Teungoh beuseuhat geusayang ayah tanyoe. Ayah göt that kai, dek." Karena lam rumoh tangga göt. Beuneupatéh nyan, ci praktek. Nabi peugah keu lôn peugah, "Man la yarham la yurham." Ureueng nyang hana gaséh sayang, han meurumpok gaséh sayang. Han meurumpok. Nabi sayang that keu aneuk, Nabi sayang that keu cucoe, dewa geucok cucoe geugendong, geucom, geupeuluk. Ong keudeh watèe Nabi geuteubiet seudeh, nak maunya jangan ke mana-mana. Watèe geunaik rumoh, dak jeuet, bèk geujak, bèk geujak tahu. Watèe peureukeuen na i luwa, dak jeuet bubagaih geuwoe. Nyang meunan-meunan lah. Rindu kepada beliau. Karena sosok yang bisa menjadi panutan dalam rumah tangga. Jadi, watèe meunyoe keu hasil didikan daripada agama Allah Subhanahu Wa Taala yang praktek lé Nabi dan geupeurunoe sahabat-sahabat, han jeuet bingkeng-bingkeng that. Demikian juga keu gob. Meukaneuk han jeuet pulang keu gob, ladôm ureueng teubingkeng. Ieu lé gob mantong jeuet masalah. Peungéng. Hana bang keubeutulan lewat roh peungéng. Peungéng nyang ada lôn nyang mata, bukan meunan mata kah? Oh, payah buat yang mak lôn, bukan meunan mata lôn. Ya, Woe rumoh teuh, "Mak, mata lôn bukon nyoe." "Keu lôn teuh ayah keuh." "Hai, hai, mata jih bukon." "Keu teuh meunan." "Hai teuh lôn. Lôn nonton ju, ilôn bidang droe." "Soe teuh?" "Pak Pulan teuh." "Ah, geusah keuliat teuh, mata geuh nyan bukon meunan." Gara-gara ngieng teuh. Nyan ureueng brigade nyang keu masa Aceh. Nampeuk. Padahai teuh ngieng gob sab seunyum. Ya, seunang até gob. Watèe seunang até, geubri pahala karena dapat menyenangkan hati orang lain. Nyang meunan hablum minallah, hablum minannas. Oleh narit tanyoe jaga beuseulamat gob. Bèk gara-gara narit tanyoe paké gob ngon inong. Nyan kon ureueng Islam buet nyan. Gara-gara narit tanyoe bèk anco persatuan lam masyarakat. Bèk gara-gara narit geutanyoe centang perenang bidang agama, geutham. Nyang toh keu ureueng Islam, "Al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Nyang keu ureueng Islam adalah orang Islam yang selamat, orang Islam yang lain daripada lisannya orang Islam itu, daripada lidahnya, wa yadihi, dan daripada kewewenangnya, dari kejabatannya, daripada tangannya. Nyang meunan makna yadun. Na wewenang tanyoe dalam nanggroe. Ngon wewenang tanyoe beuseulamat gob. Bèk gara-gara tanyoe na pangkat, na jabatan, reuloh gob, tazalimi gob, tanggong jaweueb di akhirat, ingat. Kiban singoh di akhirat ngon Allah Subhanahu wa Taala. Peue hana yo teuh meurumpok ngon Allah. Singoh geuadili. Mahkamah nyang hanjeuet tasogok-sogok ngon di akhirat. Malaikat hana puléh tasogok-sogok. Soe nyang beuna deuh keubeunaran. Oh, nyang na neupeubuet ubé-ubé seuma nyang keu geutanyoe Aceh. Sebesar bakteri kebenaran. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, akan neukalon di akhirat. Wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah, akan neukalon di akhirat. Na neubantu gob, na neubantu gob saboh teugok ié neukalon di akhirat. Na neupeuduek duroe, neupeuduek labang sineuk bak jurông nyang gob teubiet, neuteumé kalon di akhirat. Nyang meunan mi, peulom nyang tabloe kitab keu aneuk miet ya beuet, aneuk ureueng gasien ya beuet. Ija krông meuthon-thon ata sot. Bajèe ka 2 thon mantong ata sot tangieng keu hana ilakèe, hana jeuet lakèe. Tapi tajok. Ah, neuk jak u rumoh siat beuh. Peue na ba ibu? Ah, jak siat na peue lôn peugah. Trok u rumoh, ka lheueh tapeuduek lam kado. Nyan pat neuk beuh. Mudah-mudahan na manfaat, na faedah. Bèk kalon bajèe koko saboh atau dua boh meunurot kaya teuh. Ija krông 2 ôn. Ipakèk ya beuet. Geutôb aurat tanyoe lé Allah donya akhirat. Nyang meunan nyang geuyue lé agama. Keuneuk ba taya. Tapeuna-peuna mi keu gura-gura kon. Tapi aba nyoe nyang na hubungan u nanggroe akhirat. Beuleu aba peuingat tanyoe hati mangat udeb, mangat yo teubiet keu Allah, bèk geurangsang that udeb lam donya. Oh taingat keu maté meulangsam buet donya nyang hana gèt. Ya, buet nyang hana gèt. Man soe ureueng hana salah, pat ureueng hana desya, na salah teuh. Tapi bèk tapeukekal salah nyan. Bèk tapeukekal desya nyan. Tatobat kepada Allah selagi hayat dikandung badan. Prinsip meutuah nyang berbahagia, hayataka qabla mautik. Udeb gata yôh goh maté. Udeb gata taingat yôh goh maté. Lam donya nyoe manfaatkan udeb laju yôh goh maté. Lhèe macam secara umum. Deungoe beugöt mi sebagai aba takeuneuk tôb siat. Ah, takeuneuk tôb siat. Lhèe macam cara taudeb mangat bahagia, baik donya maupun akhirat. Nyang peurtama, udeb lam donya beuna ibadat. Mangat gèt hubungan ngon Allah, nyang kheun hablum minallah. Nyang keudua, beuna bermasyarakat, nyan hablum minannas, interaksi sosial sesama masyarakat. Na hubungan ngon masyarakat. Si A, si B, si C dan sebagainya, tegur sapa, "Assalamualaikum." Ureueng nyang ka trép-trép hana beuet saleuem lé geutanyoe, teuh meurumpok, teuh meurumpok geutanyoe, jiôh kon jeuet, nyoe keuneuk beuet saleuem geutanyoe. Walaupun keu lôn hana geubeuet, "Assalamualaikum." Di gobnyan pih kon tahe geuh ka meuthon-thon, hantom beuet saleuem lé atawa hana lé soe beuet saleuem keu gobnyan. Meulikot keudeh teuingat, "Oh, makai beuet saleuem lôn keu lôn." Sampai ka tuwoe keu "Waalaikumsalam", ka trép baru, "Waalaikumsalam." Teuharu geuh, nyan nyang geupeugah lé Nabi. Nyan mi meutuah silaturahmi nyang lagèe nyan nyang geuyue. Ha? Nyang meunan. Tasilu man qata'at. Tahubungkan lé gata silaturahmi ngon ureueng nyang ka putôh ngon gata ikoh. Jak, nyang meurumpok, jak beuet saleuem. Ureueng inong sabe ureueng inong tegur sapa. Meurumpok bak ureueng meuninggai, bak ureueng meukawen. Oh, empat na nyak wa nyan duek inan. Tuha gobnyan leubeh lom, leubeh layak lom. Karena ureueng nyan mungkin agak leubeh su tanyoe nyang muda keu ureueng tuha. Ka meurumpok ureueng nyan inan, leubeh layak tajak tanyoe. Tajak duek meusajan ngieng. Paih that geubri keuseumpatan lé Allah. Ngieng ngon nyan duek na kosong kursi saboh. Cok ju boh bu dua neuk nyang keu alasan. Mita-mita kursi kosong, cit keunan mata teuh inan kosong. Duek ju ngieng. Oh nyawa. Lagèe nyang pih ka tahe, oh ma si pulan, aneuk si pulan nyang kheun keu lôn uroe nyan. Nyang kheun keu lôn uroe nyan, meugayek-gayek, meugayek-gayek rot maté. Ah, pih kai, nyoe kai duek ngieng lôn. Ah, nyoe, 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 lôn nyoe. Oh. Kawai trok nyawa, nyoe. Meu'ah nyawa. Ah. Nyan sira meu'ah nyan bang ka geujok jaroe, nyan ka keuseumpatan. Nyawa, neupeumeu'ah lôn. Kadang lôn ka pernah leupah tutoe keudroe, jeuet hana peue tanyong manusia biasa meunan. Lagèe nyang pih seunang that até geuh, ya Allah, gèt jih, item lakèe meu'ah. Mantong geukira gèt. Nyang meunan. Hana meusaboh manusia nyang hana yö keu Allah. Malah Nabi Muhammad, ureueng paleng gaséh lé Allah, cukup yö keu Allah. Sehingga Nabi nyan sijuek suwom teuh geudeungoe teuntang nyan. Yö keu neuraka luar biasa. Padahai Nabi asoe syeuruga. Yö keu azeueb Allah geuklik Nabi. Nyang meunan, karena kan gobnyan leubeh teupeue, leubeh le ileumèe. Maka leubeh teumakot keupada Allah Subhanahu Wa Taala, leubeh teumakot. Nyang keujeuet trok bak seumayang sunat tinggai geukaza, karena yö keu Allah. Sabab udeb lam donya nyoe tajaga deungon hubungan Allah beugèt. Nyang ka gèt hubungan ka sayang geuh. Pajan sayang Allah tanyoe, tanyoe sayang keu droe teuh, sayang keu Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe udeb lam donya taharap beutoe ngon Allah. Tanyoe lé beutoe ngon Allah. Bèk taharap Allah toe ngon tanyoe. Hana mungken Allah toe ngon tanyoe meunyoe tanyoe tapeujôh droe. Kiban cara bangat toe ngon Allah, mendekatkan diri dengan Allah, meunyoe meunan tapeubuet peue nyang geuyue lé Allah, mangat seumatéh, beuseumatéh ilèe, barô toe. Ya, maka bantuan Allah toe. Pakon Nabi beuhe geukheun watèe dalam Guha Sur. Ha? Watèe lam Guha Sur. Watèe Nabi beurangkat dari rumoh ngon Abu Bakar As-Siddiq menuju Madinah. Ata dari rumoh beurangkat rumoh Abu Bakar. Geupakat Abu Bakar, nyan tamong menuju Madinah. Nyoe gohlom trok u Madinah, nyan tamong lam Guha Sur ilèe, nyan musöm siat piôh hék untuk mengambil strategi. Reutoh tajak, kiban cara tajak mangat seulamat. Mahan Nabi Muhammad ka jeuet cit geukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe sira lôn duek nyoe ngon Abu Bakar neupeupo beutrok lôn Madinah." Ka jeuet cit, jeuet. Tapi hana meunan geuh, useuha geupeubuet lé Nabi. Ha, useuha, geumita strategi cit, inan geuseumiké. Geuduek dalam guha dua geuh. Ya seutôt lé kafé, Abu Jahal dan sebagainya. Meurasa teumakot Abu Bakar. Wajar, manusiawi. Kiban hana yö, tanyoe manusia keu yö teuh, sabab na geuboh nyan lé Allah. Mi hana yö sapeue nyan, hana normal teuh lé. Ha, meukeudeuek pih yö. Na teuingat watèe ureueng nyan sigoe rot. Ai peugah nyoe, lam minggu nyoe mungkin akan seupôt-seupôt geulap gulita, nyoe na dukhan, na asap. Rata gampông soe boh manok di keudè. Na nyang bloe sentée, bloe kèh. Ai peugah nyoe asap ngon ka trok. Seupôt-seupôt. Meunyoe asap nyan, meunyoe dukhan nyan, meunyoe bala, maka peue sentée han teumbôi. Meungkèh, pajan takèh lom, tanyoe jaroe teuka meunan-meunan, pajan kiban tamat kèh meunan jaroe. Ya, meukeuna, pakon ya, na geubu. Rasa teumakong. Jadi, watèe ka seutôt, watèe ka deuh musoh nyang ka deuh eu gaki. Deuh eu gaki, bang eu gaki deuh. Meunyoe jingeuk deuh aju. Lam Gua Thur na lhok that Gua Thur. Geukheun lé Abu Bakar sikrek, "Ya Rasulullah, andai kata dijingeuk mata miyueb, iteumé tanyoe." Kaya wajar lah keu meunan. Geupeuseungak Abu Bakar lé Nabi. "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bèk teumakot. Bèk ya gata. Droeneuh. Sabab nyan gata basa penghormatan. Jeuet geukheun gata lé Nabi, sahabat Nabi Abu Bakar. Murid Nabi. Meunyoe geukheun droeneuh, ya tuan. Jadi, mandua kata nyoe hormat. Gata nyang kata meuhormat lam basa Aceh. Lagèe sidroe ya tuan kheun ngon meulintèe. Bantawa gata, gata. Meulintèe meusubi raya badan, bai woe rumoh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pane kawoe kah? Kita nyang lé ya tuan. Jaweueb aju lé meulintèe, kowe keudè kèe. Jadi, pakai kheun kèe, man sabe watan ngon kah. Ho kajak kah, kajak keudè kèe. Oma geutak ya kèe meunoe, tu ureueng, ikèe saban cit. Keupeue kheun kèe, kèe, untuk ipeuingat geutanyoe, bèk kèe. Kèe keuakuan tidak baik. Ya, maka jih geupiléh bahasa gata. Ya, meunan gata. Nyan sopan. Lagèe sidroe ureueng syik keu aneuk nyang ka rayeuk. Baik ni nyan maupun aneuk agam. Gata kheun. Ayah, pane tawoe gata? Ya, gata kheun. Jadi, tanyoe watèe tadeungoe phon risih teuh. Tapi dudoe teuingat teuh, oh, lôn umu ka sekian, ka wajar kheun gata. Ya, meunan. Meunyoe meunan maklum adab that. Rasulullah keu Abu Bakar, meunyoe kheun droeneuh, wajar juga. Karena Abu Bakar nyan yah tuan Nabi. Aisyah, aneuk Abu Bakar, geumeukawen lé Nabi geutanyoe. Meuseu droe kheun gata juga wajar. Karena bukan Abu Bakar, sahabat Nabi dan juga murid Nabi. Karena geumeurunoe agama bak Nabi, hana soe peurunoe deungon agama laén bak watèe nyan. Cit Rasulullah nyang peurunoe agama. Ya, meunan, ha? Bèk ya droeneuh Abu Bakar. Ya. Pakon bèk kheun? Sabab watèe geukheun lé Nabi, "Innallaha ma'ana." Sesungguhnya Allah beserta geutanyoe. Nyan teukaji. Pakon Nabi geutanyoe beuhe kheun, "Innallaha ma'ana"? Sesungguhnya Allah sajan geutanyoe. Karena Nabi merasa bahwa droe geuh sajan Allah. Droe geuh Nabi Muhammad sajan Allah, sajan buet Allah yue. Dan geuyue peubuet taat geupeubuet, peue nyang geuyue lé Nabi geupeubuet, maka berada pada jalan Allah. Sehingga Nabi yakin dan geujikheun, "Innallaha ma'ana." Meunyoe meunan, barô Allah na sajan geutanyoe, meunyoe geutanyoe na sajan Allah. Muphom na sajan Allah, meunyoe geutanyoe seumatéh peue nyang peugah lé Allah. Jeuet geupeuduek peudong lé Allah, jeuet geuatô lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan sidroe hamba. Ya, meu rumoh teuh meunan hai. I rumoh peue nyang geuatô lé ureueng syik kon mandum. Peue nyang peugah lé mak teuh lé yah kon mandum bak geutanyoe aneuk. Watèe tapeugah ata geutanyoe golom teuntèe nyoe bak yah nyan. Geukheun cit, "Iya awak droe keuh nyang peugah kamoe ngon mak meupeugah na tom ka deungoe kah ngon patéh." Lé yue jak beuet putra ka jaweueb. Ho ka jak. Wai jaga-jaga kah singoh simalam ngon aneuk meutuah. Keu lé hai. Meunyoe daleh ku jaga-jaga droe aneuk meutuah, han kuteumé meutan raseuki deuk awak droe keucit. Teutapi keu lôn meunoe likot lôn meudeh ka peubuet aneuk meutuah. Nyang keu lé ureueng syik. Maka nyan peue nyang ka inginkan lé droe keuh, ka ubah sikap ilèe, barô meu-ubah peundirian kamoe. Nyan lam rumoh tangga. Bisa jadi. Tapi meunyoe aneuk seumatéh, aneuk nyang sayang, hana payah nyang meulakèe pih ka geuboh pikeran mak ngon yah. Nyang keusimpulan, meunyoe na raseuki, neubloe Honda saboh jih. Mangat mudah jak beuet, mangat mudah jak sikula dan iwoe inan bantu tanyoe. Nyan hana ilakèe. Nyan meunan cit ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syik meutuah ayah berbahagia. Jadi, Hablum minallah, bangun hubungan dengan Allah, peue nyang geuyue nyan peubuet supaya jalan menuju Allah, menuju rahmat Allah di akhirat mudah. Geupeumudah lé Allah Subhanahu wa Taala. Watée ureuëng ka menuju bak jalan Allah, ka itaubat, ditinggalkan buet-buet maksiat nyang barô sakon meurasa dipeubuet, nyang teupeue cit droe, ureuëng laén hana teupeue nyang rahsia pribadi, barô sakon na ipeubuet nyang kon-kon, nyang kon-kon nyan dikeubah mandum. Kai pujoe droe bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, lôn taubat, neubantu lôn." Nyan geubantu proses lé Allah Taala. Na saja cara geubantu. Meunyoe ka gét hubungan ngon Allah, ka na jih sajan Allah, baru na Allah sajan hamba. Lagée kheun, "Innallaha ma'as sabirin." Sesungguhnya Allah beserta orang sabar. Pajan? Watée saba ka beutôi. Watée saba ka beutôi, baru Allah na sajan ureuëng saba, geutulông ureuëng saba nyan. Geupeuyakin, geupeutunyok até, geubimbing até untuk menerima peue nyang geubri lé Allah bala. Peue bala, cobaan dan sebagainya, nyan geupeutunyok até jih, geupeukuat lé Allah Subhanahu wa Taala untuk dapat menerima dengan lapang dada, nyan meunyoe saba ka beutôi. Meubeutôi saba. Ladôm hai saba-saba cit, tapi hana beutôi. Nasihat sagai saba. Ban brat bacut sakét. Ka mulai bahkan geuteumeunak. Lôn na pernah lôn deungoe kan ureuëng teumeunak watée bersin. Nyang ka aneh, ya. Jadi, lôn dudoe rhot lôn tanyong. Pakon jeuet na teumeunak watée bersin? Ka tujoh goe teungku. Ya, rupanya ka tujoh goe. Ya, biasa kan sigoe dua goe bersin. Nyoe ka tujoh goe, hai bukon lé, alhamdulillah. Alhamdulillah nyoe lam bukon bersin jih ka trok lom. Berarti saba na beutôi. Geuteunak bersin. Ha, pala geuh, sabab meunyoe asai bersin, kon bersin mantong, na teubiet idong lom. Nyang inan mungken pala geuh. Ya. Jadi trok bak keunan nyan ata kecil-kecil nyan, meuefek cit geuh, bak salah ucap. Bak salah teubiet kata-kata nyan bisa fatal geutanyoe. Hubungan geutanyoe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, bangun beugét hablum minallah. Ibadat, mangat gét hubungan ngon Allah, oleh masyarakat. Masyarakat bunoe. Nyang udeb lam donya ka lheueh macam bunoe. Beuna hubungan ngon Allah, kemudian ngon masyarakat. Sabab hana jeuet udeb sidroe, cinta nyang awak nyoe. Dari rumoh jeuet teuh udeb, jeuet udeb sidroe hana jeuet. Jameun watée Nabi Adam sidroe, geupeujeuet setiap awak. Sabab nyang teupeue hana jeuet udeb sidroe Allah. Allah Subhanahu wa Taala. Geuboh heuet bak Nabi Adam, meuheuet geuh. Hawa geuboh. Nyan geupeugah ureueng inong, ka jeuet udeb. Leubeh mangat lam udeb, geubri aneuk miet keuturonan. Ka. Oleh geutanyoe uroe nyoe kaya that umpamanya. Jeuet udeb sidroe, hana jeuet. Keu ureueng gasien peureulée. Jadi jangan merasa ego, buang jauh-jauh egoisme. Ego geutanyoe tabeuet. Nyang meunan. Jadi, meunyoe nyoe timoh gaséh sayang, meunyoe ka tabeuet ego geutanyoe lé. Timoh gaséh sayang keu gob. Sehingga geutanyoe bak saboh watée peureulée keu gob ngon keudroe teuh. Nyan mengalahkan diri sendiri, itu akhlak yang baik. Tapeutalo droe teuh. Meunyoe meunoe, bukan contoh. Na ureueng gasien sidroe sampoe rumoh, peureulée that péng 100 ribée. Neubi that péng peureulée, 100 ribée, peureulée that. Pakon? Pakon ureueng po utang, keumutang breueh ureueng nyan. Hai weh weh péng rumoh. Sabab mungken ka treb, ka wajar lah. Nyoe meuhana neujok malée lôn. Nyang pih péng 100 ribée peureulée that cit. Tapi geuukur nyang keupeue peureulée nyan. Di gobnyan peureulée geuneuk bloe kue-kue, bu na, dumpeue na, laén ka beureh mandum. Utang hana. Nyan bisa geupeutalo droe geujok keudeh. Kareuna jih aéb. Geutôb aurat jih, bék malée di diri, malée lé ureueng po utang. Geutôb lé gobnyan. Ah, cok ni apo. Nyoe akhlak meunoe jameun dum keujadian masa Rasulullah. Mengalahkan diri sendiri. Terjadi ateueh Saidina Ali. Makanan ka geupeusiapkan lé Fatimah. Hana lé. Hana lé. Makanan hanya ruti geutanyoe dari tepung kasar. Ruti. Ie putéh. Ie mon biasa. Untuk peue? Buka puasa seupôt. Puasa sunat. Cit ka meunan keucobaan Allah. Trok ureuëng geudor pintoe rumoh, pat ka buka puasa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Buka pintoe. "Lôn tuan lakée makanan beuôk." "Ka deuh." Makanan cit beuôk. Fatimah geungieng ateueh Saidina Ali. Saidina Ali keuneuk buka puasa. Geuanggôk Saidina Ali. Geucok makanan geujok keu jamé. Ngon ié putéh geubuka puasa. Droe geubutuh. Nyoe akhlak kasih sayang kepada orang lain. Ya, meunan. Kon hana ami contoh nyoe, nah. Geupeubuet lé ureuëng-ureuëng awai. Uroe nyoe, na ureuëng peubuet. Han jeuet kheun na, han jeuet kheun hana gob. Sabab tanyoe hai teuduga gob, duga-duga gob hana gét Yusuf bin Talib secara umum. Ada na koh hana geupeugah bak geutanyoe. Walaupun persentasenya sudah kecil, tapi lôn yakin ata lagée mantong na. Mantong. Bumoe nyoe asoe bumoe mantong le gét. Mantong le ureuëng ibadat. Bèk lôn peugah paleng nyoe disinoe mantong-mantong na teudeungoe. Siuroe simalam limong boh watée na Allahu Akbar, Allahu Akbar tadeungoe meunasah, i meuseujid. Tadeungoe ureuëng abeuet, ureuëng zikir. Jadi bèk terlalu pesimis tanyoe. Jangan, bèk tapeumalée droe keudroe, tapeugah aib lom droe bak gob bahwa hana jeuet keu buet lé Seuramoe Meukah. Bèk kayém meunan haba dah. Keupeue meudaleh ngon Seuramoe Meukah? Meukah idéh keudroe peue meudaleh. Tanyoe tapeurbaiki. Ha? Meunyoe tapeurbaiki lah. Meunyoe aneuk muda sidroe dua hana tem seumayang. Tahôi. Tahôi tapeugah seumayang. Cuman saja berhasil atau tidak tergantung cara geutanyoe. Kiban cara tahôi. Peue tahôi, peue tahuköm jih. Peue beutôi geutanyoe jih, peue tamah jiôh geutanyoe. Nyan tergantung cara pola berpikir geutanyoe kiban cara. Meunyoe aneuk bèk tapeugah aneuk gob lé nyang tahôi, aneuk droe teumantong cit neutajeu, artinya neukasari. Coba tutur kata nyang kreueh-kreueh ju. Jiôh jih ngon tanyoe. Nyang meuseu aneuk droe hana seumayang lam rumoh tangga, ban oh, hai, keunoe-keunoe lé. Pakai bang gai kamari peue hana seumayang. Peue bui mandum awak kah? Nyan cit neukheun keu aneuk meunan. Meunyoe yo that-that ka keu iplueng ju ateueh seumayang. Meunyoe aneuk miet nyang bata-bata peue ikheun trok luwa, teurai iplueng ikheun. Bui cit hana seumayang, peue teuma? Karena ka neukheun bui keu aneuk. Meutamah jiôh jih. Trok luwa ikaji walaupun bak gob hai peugah, hai. Tapi kheun bak doa, hai. Ya, tengok peue lé, hana meunoe bahasa laén. Bui asèe. Lam rumoh tangga peue jeuet meunan lé. Disebut aneuk. Peue lom tengok, nyang keumak ureueng seupôt keu asèe nyan. Bui asèe keu keumak tengok. Ha, maka peue ngon bui mah. Sayang mak, ka lagèe nyang kheun keu peue tem ngon yah nyan. Ka, panyang cerita. Lagèe-lagèe nyang contoh mak, keu peue tem ngon keu keuchik kok jeuet keu lakoe mak tengok nyan. Nyan jeuet ka tuwoe keu yah nyang meunan. Ansang ngon ni. Itu ada nyang carông biôh. Kau nyang hana rôh tem, itengok bitan lahé, nyang pinyang. Ka keu itengok lé ka kheun-kheun bui lé yah. Nyang berhasil hana, beutôi-beutôi berhasil hana berhasil nyan. Meutamah jiôh jih. Watèe tawoe tanyoe singoh lom mi ban deuh di deungon su Honda tanyoe mantong, beureutoh hidroe. Peue bang, peue bang? Ah, peue bang? Nyang kheun bui tanyoe ka iwoe lom. Coba tutur kata yang bagus. Sijuek até teuh woe yah. Ayah bak agoe. Meunoe kon teungoh hék-hék susah-susah teuh. Tadeungoe su Honda ayah tanyoe woe. Ah, teunang deh, ayah ka geuwoe. Nampak teumpat tacurhat. Seunang aneuk tanyoe. Karena tabangun dengan kasih sayang, maka mereka kasih sayang kepada orang tua. Péng le gob teungku, tapi tutur kata yang mulia na, kan péng. Ureueng mandum peureulèe péng, tapi meunyoe cara tajok péng hana beutôi, hai tu jih gob. Meuaneuk tanyoe meunan jih tapeuhina cara tajok, hai tu. Hai, hai leh. Ha, peureulèe boh seuit mandum lam rumoh, ha. Ha, cok, ha, ha. Cok. Hai, cok. cok. Nyang aneuk tanyoe ma ka han cok. Meusidroe tan soe cok. Mampu hana cok, peue ka hana cok. Hana peureulée, hana peureulée meucok. Han cok. Kana cara jok. Tapi meunyoe cara jok meukeunong 50, 10 ribèe na, meuyum. Jadi tidak hanya tanyoe tapaksakan aneuk tanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang taat. Tanyoe na taat, tanyoe ya. Tapaksakan aneuk tanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, tanyoe dum salah. Ban cara saleh jih. Taseumayang tan ikeue jih. Taseumayang beuo, Jumat tan tajak, iteupeue lé aneuk. Bagaimana kita mendidik orang lain? Nyoe lé. Pakriban cara taharab awaknyan beudiikot geutanyoe? Tanyoe hanjeuet keu panutan. Penting that akhlak. Nyang geujak akhlak Nabi teungku geupujoe lé Allah. Nyang meunan. Ureueng chik yang berbahagia, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya. Geupeurunoe udeb lé Allah Taala. Jadi, lôn peuingat that bunoe, keunan ureueng nyang mutang bunoe, bèk sagai neuzalimi. Nyang mangat beutôi-beutôi tercapai nilai mengalahkan diri sendiri untuk kepentingan orang lain. Meunoe maksud lôn, bèk neuzalimi. Hai pak atau hai ibu, ilôn peureulèe that pèng 500 ribèe siat. Ha, keupeue na pèng? Peureulèe, pokok jih bèk neutanyong keupeue, penting that. Man jih Nabi siat. Ai lôn deungoe droe na mudah raseuki geubri lé Allah. Nyoe, lôn bi. Pajan bayeue? Hai, insya Allah buleuen ukeue lôn bayeue ju. Ha, jeuet. 700 neubayeue, jeuet. Nyan meunyoe jeuet neubayeue 700, neubayeue 700, kubi. Ha, meunyoe hana bayeue 700, hana laba pèng lôn kujok keu droeneuh. Ha. Nyan meuzalimi. Karena gobnyan meukarat, meunyoe han geucok kadang bisa jadi malèe geuh. Na hal penting masalah pribadi nyang han jeuet peugah bak geutanyoe. Keupeue tasudi masalah pribadi gob geutanyoe beumucéh jak peugah habéh bak geutanyoe? Meucab that geutanyoe nyan, han jeuet. Meusilakèe pèng jeuet tabi, tabi. Keuneuk bi pèng siat pinjai motor bèe. Mangkeupeu peureulèe. Kai peugah peureulèe berarti nyan han jeuet peugah rahsia. Titik. Peureulèe, peureulèe, neupeugah lé balong. Nyan neupeugah han kubi. Keupeue meunan akai teuh? Ha? Peugah peureulèe neubi siat pèng motor bèe. Jok aju meunyoe jeuet neujok, meunyoe neupeucaya neujok. Meunyoe han jeuet, neupeugah cit beugöt, beumangat, bèk sakét até, bèk ilakèe mutang hana tabi, teuwoe sakét até gob. Ya, bèk lagèe nyan, bèk sampai meunoe. Droeneuh pakriban lé lakèe mutang bak lôn. Ilôn tanggai padum na kujak pernah mutang bak droeneuh. Ilôn ayah ngon umi lôn kon lam blang dia mita pèng lam neuheun geude. Meulakoe droeneuh beukah na paroh ijak lam neuheun. Nyoe kata-kata nyan, nyan kuto that bahasa teuh. Jadi tabi hana ureueng sakét até geutanyoe. Kon meunan gong dah. Itu bukan akhlak yang baik. Ha, jadi meunyoe jeuet yuk nyoe pat. Neupinjam kan, ha, cok. Oh, nyoe insya Allah meukana rezeki leubeh. Geuh lakèe doa meumudah rezeki. Neuwoe ju lé, neupeunuhi peue nyang peureulèe. Woe ju, mangat that até geuh nyan. Nyang geubri pahala tanyoe lé Allah karena membantu sesama. Di ureueng jih di ka trok tanggoh, meunyoe han ék geubayeue, payah jak peugah, bèk meutamah desya. Payah jak peugah sigoe treuk. Hai, janji ureueng nyan sibuleuen keunan. Ha. Nyoe ka lôn jak, mampu neujak bayeue kon. Bagaimana jih? Jak tamah tempo. Neubi sibuleuen treuk. Gohlom ék lôn bayeue, man desya. Payah peugah. Jak lakèe, han ék tabayeue lom. Ma meunyoe cuba neubayangkan meunoe pinjam sibuleuen dari 500 bayeue 700, meunyoe roh tamah lom ka keu 900 bayeue, nyan keuh zalim nyan. Ndak boleh. Nyang keu lagèe nyan. Jadi, malah lam agama geupeureunoe, "Wa tu'ti man haramak." Tabi lé gata keu ureueng nyang han bi keu gata. Tabi lé gata keu ureueng nyang han bi keu gata. Nyan akhlak nyang baik. Nyan akhlak nyan meupeungaruh u akhirat. Ho peungaruh u akhirat, Teumasok geutanyoe ureuëng gét akhlak dan brat timbangan singoh uroe dudoe watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, geuteurimong bak mizan, geutimbang amai brat amalan nyan. Karena tabi keu ureuëng nyang han bi geutanyoe. Peue lom ureuëng nyang pernah geubi keu geutanyoe. Nyoe keu ureuëng nyang hantom bi keu geutanyoe tabi, baik meuutang maupun tabi bibit hana payah bayeue, tapi hantom bi geutanyoe, tabi keu ureuëng nyan. Nyan akhlak nyang sangat meunonjol nyang geuyue lam agama. Jadi, trok sidroe Yahudi, awak Nasrani lah, jak bak Nabi Ibrahim. "Ibrahim, ilôn malam nyoe lôn piôh bak rumoh gata siat." "Oh, jeuet." "Meunoe. Tapi kon lôn dom. Kon piôh mantong, lôn dom inoe. Sabab ilôn nyoe na ho lôn nak jak. Karena jiôh peurjalanan, jadi meusti lôn piôh siat, singoh lôn beurangkat lé." "Jeuet Ibrahim?" Tanyong bak Nabi Ibrahim. "Jeuet. Tapi na syarat." Mana tu? Apa belum dengar ni daerah ya? Tapi hana peue-peue, neupeu meujaga kan. Baik deungoe ceuramah, deungoe beuet, bak buet gét, neumpat gét. Gét namiet. Sabab keu gob panté ni amé popo dua malam. Bak ureuëng sumbayang, paleng kureueng ngieng rukuk sujud, keunan geumé limah, keunan geumé leyah. Bak ureuëng sumbayang geumé aneuk miet, geupeudong niréng, jeuet. Teuma tajaga bék karu sagai. Bék karu gob sumbayang. Peudong niréng, mangat biasa. Tarek tinggai jih, lôn teumayak sabe geumé leyah sumbayang berjamaah. Bakam Samadiyah geumé lôn. Biasa bak buet gét. Ya, man, tega sagai. Ha? Seudamé meunasah sumbayang. Bék, oh, geutukui teungku imum, ka lheueh jak kru teungku imum jih. Nyan sagai tajaga, kan? Ya, jeuet, bak buet gét bukan jeuet, asai tajaga. Beuka keumbali ka bak bunoe lé. Jadi, ban trok bak rumoh Nabi Ibrahim, geulakée idin, geupeu idin, tapi geubri syarat. Jeuet gata tadom di rumoh lôn malam nyoe, syarat jih gata teubiet dari agama droe dilée tamong agama lôn. Nyan geubri syarat. Nyang geupeugah contoh lé Allah Taala supaya kita tidak lakukan. Mampu syarat jih lé nyan, ikheun lé Nasrani nyan. Bék lé seumah apui. Seumah Allah lagée lôn seumah. Barô gata lôn peuidin éh rumoh lôn. Lôn bi makanan mulai malam nyoe sampai teungoh moh tabeurangkat ho na tajak. Peue jaweueb lé Nasrani nyan, "Meunoe Ibrahim, hai teurimong geunaséh lah, ka tem peugah haba ngon lôn. Ilôn meunyoe untuk dom bak droeneuh simalam sampai lôn jak boh akidah, lôn jak boh agama-agama, lôn ikot agama gata Ibrahim, bah kuéh bak jalan mantong nyang kipai jaga agama." Hai tem. Bah lôn éh bak jalan mantong, bah keunong angén, bah keunong geulanteue-geulanteue na peue. Nyang peunteng agama kujaga. Bék tiyok boh agama lôn siap ulakée éh bak rumoh gata Ibrahim. Ka jeuet na peue. Na taéh na masalah, ilôn éh rumoh lôn jeuet tapi gantoe agama. Beurangkat Nasrani nyan. Likot nyan trôn firman Allah melalui Jibril. Jibril tajak sigoe bak Ibrahim. Tanyong siat bak Ibrahim, "Peue treuk lôn tanyong ya Allah?" Tatanyong siat bak Ibrahim, "Phon gata, Ibrahim, gata pajan phon ka jeuet keu Tuhan?" Nyan kreueh that peurtanyaan. Jibril geujak aju kan, hana geupeuriksa keu geutanyoe nyan, teujak tanyoe habéh watée meuteungoh jeuem teuk, jam 2 ngon ureueng jak lé, mampu na masalah lé, pakriban bingkeng that meunan. Pakriban memberi ka jeuet keu Tuhan, peue na, peue ya Allah, peue na ikheun, peue na nyoe, peue na jih. Geutanyoe beucam lagée kuat peugah haba. Tapi Nabi Ibrahim, malaikat Jibril, bak peugah meunan, tajak sigoe bak Ibrahim, tatanyong pajan phon jih ka jeuet keu Tuhan. Siap, ya Allah. Nyan keu nyan sagai geumé amanah nyang geupeugah lé Allah. Geujak aju. Ya. Peue na latar belakang, background jih, kejadian dan sebagainya, hana urusan Jibril, nyan urusan Allah bunoe. Geujak ju Jibril, "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Peue na hai?" "Meunoe. Lôn tuan geuyue jak lé Allah bak gata, geuyue tanyong gata pajan phon ka jeuet Tuhan." Meuyue lé Nabi Ibrahim, "Hai, ilôn kon Tuhan. Ilôn nyoe hamba Allah. Kon Tuhan lôn, pane na jeuet keu Tuhan lôn, soe peugah lôn ka jeuet keu Tuhan?" Meunoe. Geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Meunyoe gata kon Tuhan, pakon saboh watée lakée éh sidroe ureuëng Nasrani rumoh gata, tayue tuka agama gob, soe yue bak gata meunan?" Ha? Nyang Nasrani nyan ka meuploh thon jiseumah apui. Nyang bi raseuki keu jih Allah. Di udeb lam bumoe Allah, nyang bi nafah keu jih Allah, nyang bi seuhat keu jih Allah. Tapi hana geuyue tuka agama, keupeue dek tuka lé gata? Oh, meunan, ya. Geubeudôh Nabi Ibrahim geuseutôt Nasrani nyan. "Hai, hai, tadong lé." "Peue lom, ya Ibrahim, bunoe kon ka teubiet lôn, han tabi éh rumoh gata, keupeue dek alé lôn? Keunoe, keunoe tajak lé. Hai, tagisa taéh rumoh lôn. Mangka jeuet lagoe, lôn ka keunong teugor bak Allah gara-gara gata. Gara-gara lôn teurimong gata malam nyoe, Allah ka geuteugor lôn. Ka geutanyong lôn pajan phon ka jeuet keu Tuhan." "Hai Ibrahim, Tuhan nyang tameutuhan lé gata, nyang hana kumeutuhan lé lôn, nyang hana lôn seumah lé lôn, nyang lôn seumah apui, tapi Tuhan nyan beungéh keu gata gara-gara tausé lôn, Ibrahim." Nya, meunyoe meunan Ibrahim, lôn ka jadeh lôn ikot agama gata. Gét that Tuhan gata, Ibrahim. Nyang meunan cara geupeugét skenario lé Allah, enteuk geubri hidayah keu ureuëng. Jadi, hai dipike dia, soe nyang geubri peutunyok lé Allah, soe nyang geupeuteubiet dari peutunyok, wallahu a'lam. Tameudoa bak Allah, tanyoe nyoe sabe beuna dalam peutunyok Allah. Walaupun udeb di Aceh, jiôh ngon Arab, jiôh ngon Mekah, jiôh ngon teumpat tinggai Nabi, ya. Nabi hantom takalon, tapi galak teuh keu Nabi, gaséh sayang keu Nabi, cinta teuh keu Nabi, nyang meunan. Nyang geubalah lé Allah singoh, nyang keujeuet umat Islam nyang akhé uroe nyoe kon jiôh that udeb ngon Nabi, ya. Ngon nanggroe Nabi jiôh. Nabi hantom takalon, buet Nabi hantom taeu. Tadeungoe sigala cerita. Lam hadis, watée tabeuet, tadeungoe ceuramah, hanya tadeungoe. Tapi bisa timoh cinta keu Nabi luar biasa. Mengalahkan cinta kepada yang lain-lain, nyang keujeuet geukheun lé Nabi jameun bak sahabat, "Hai sahabat lôn, gata nyoe gaséh sayang keu lôn wajar beuh. Kareuna gata taturi lôn, na taeu lôn, tadeungoe lôn marit, dan tateupeue buet lôn. Singoh akhé masa, na umat lôn cinta keu lôn leubeh daripada cinta keu droe dan segala-galanya, padahal mereka tidak pernah melihat saya. Nyoe lôn nyang takjub lôn keu umat lôn, maka nilai imannya kepada saya itu nilainya luar biasa, nyang keu nilai plus keu geutanyoe. Tanyoe hana taeu Nabi Muhammad, tetapi tapatéh na Nabi dan tacintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang berbahagia, yang terakhir adalah beuna hareukat. Jadi beuna ibadat, meunganggop hubungan ngon Allah, beuna bermasyarakat, meunganggop hubungan ngon manusia. Nyang keulhèe adalah beuna hareukat, meunganggop hubungan ngon keuluwarga. Sabab ban na tahareukat, na tanggong jaweueb. Ureueng inong pede tanyoe sebagai suami. Walaupun meukawen hana kaya, tapi rasa percaya diri nyoe na, karena nyoe suami nyoe tanggong jaweueb. Nah, tanggong jaweueb, gobnyan ureueng hareukat. Nyang peunteng nyang haleue geupuwoe u rumoh. Tanggong jaweueb, gét hubungan ngon ureueng inong, gét hubungan ngon aneuk miet. Ya. Geurespon gét peue nyang peugah lam keuluwarga, mendidik anak mampu dan mau peduli kepada keluarga, gaséh sayang keu keuluwarga luar biasa. Watée ka tameukawen tanyoe, phon tameukawen, sayang that. Teuingat sabe kuri inong. Teuingat kuri inong. Lagée nyan na aneuk miet, teutawa gata nyang aneuk miet. Sinyak ho. Nyan sidroe ureueng inong, bék beungéh. Bék beungéh jak peugah bak gob. Gobnyan seulama meukawen, watée meukawen ngon lôn, teuh rumoh teuh mamak abéh. Oh, si adék lôn sabe teuh, mat. Lôn keu ka lheueh melahirkan. Ha, hana teuh lé lôn. Si teuh, hana mieng teuh. Murah lakoe lôn lagée bangai meunan. Padahai kon, nyan inong nyan teungoh bangai nyan. Hai bak ureueng inong teuh, soe tatanyong kon aneuk miet, kon tak gura, kon hana sayang lé. Bék salah muphom droeneuh. Inong dipadahai cit rumoh bak ureueng inong teuh. Oh, ka dua bak nyan. Sinyak ho. Kheun sinyak lé, ureueng inong cit peugah bang dia, peugah dia lom. Bukan dua bang, ka leuwoe. Gata ho. Mana tadi? Peugah di ureueng inong, ka sakét lakoe lôn. Bék inan nilai kasih sayang ureueng agam. Bék inan. Hana tayang-tayang lé lôn, hana sayang lé keu lôn kon. Justru nyang meukumat ngon keuluwarga, ngon boh até droeneuh, ngon darah daging droeneuh, nyan aneuk. Aneuk nyan darah daging droeneuh, darah daging bersama. Geutanyoe meuikat ngon keuluwarga, berarti tanggong jaweueb suami rayeuk. Hai that suami lôn, teungoh tayang aneuk miet tapi galak lôn. Tanyoe peue teuh cit bak tanyoe peue teuh teuh meutat urai. Nyoe hana geutanyoe, barô teuh bak mak tuan, bak mak dayah, mak, si kakak ho. Ha, si kakak ureueng hôi lam rumoh nyan. Mé abang nyan peue keu kakak keu inong. Mumang abang nyan. Mak kak ho. Kak lôn gampông hana geujak keunoe. Kan kak aneuk rumoh nyoe. Hana kak rumoh nyoe, hana kak laén cit lôn teugan. Si kakak na mak, si kakak teuh rot. Ureueng inong lôn, kiban cit kakak nyang gata keu inong, gata umang gata. Tapi nyang laén that ka salah jih bahasa na tu'oh dia. Nyan ka salah jih ubat tu. Ubat, ubat boh, ha? Rujik. Gaki jih meukam, keupeue geujak ubat nyan, glang di bibit. Keu ubat nyan rupanya ubat glang. Nyang keujeuet lagèe nyoe keujadian. Keu ureueng inong, "Hei ma, ma." Maka lucu cit nyan. "Ma." Rupanya mak droe pih na inan, mandua beudôh. Keu inong, "Mak, keunan jak lé." Maka mandua beudôh kan. Inong nyang beudôh, mak droe beudôh. Sabab na mak droe inan. Jak ju mandua kan. Mak jak ju. Alah, aneuk keupeue ka hôi lom, kujak. Hai mak, kon droen hôi. Soe cit ka hôi? Tengok tu ureueng inong, geuhnyan hôi. Nyang pajan phôi melahirkan keu kah? Pakon jeuet mumang meunan droe keuh? Watèe kumeukawen keu meutamah gèt kah, meutamah reuloh kah? Peue inong yue kheun mak kah? Ya. Mak, so ureueng inong apa lôn ya? Ya, roh geuti-geuti rukung ni. Nah, ikheun lé deungoe lé aneuk. Geutanyoe pih nyan mak, yah pih nyan mak, berarti tanyoe mampu doa ngon yah. Ya. Ka panyang cerita. Mak ureueng awai hana kheun mak, hana, kiban jeuet kheun mai, ho ka mai. Yih nyan, nyan meunan kan? Ho ka mai, artinya mak anak-anak, nyan zamir dalam, bukan zamir mustatir. Ho ka mai. Nyoe pat lôn hai ayah hai. Macam-macam tu, eh? Nyoe lom nyoe nyang gura lom nyang demi ani nyoe bi titik. Nan turi titik tu, lagèe tulu, tuli tot di blang, eh. Mantong lagèe-lagèe nyan, bam-bam pacaran ngon cuk bang. Jak pasai ya bloe bajèe. Keulumah lé cowok. Meuranuk siung lé ju. Beda peugah meunikah lé. Keulumah bajèe. Mi, nyoe cocok keu droeneuh, Mi. Mi. Beukah kaca-kaca payah tapok dari luwa keudè. Biar belanja lôn sigoe lôn deungoe ni mi be-be na ka. geuh tanyoe. Alah, bah awaknyan ilée teubiet lôn ju lé bah talo tanyoe. Bèk rot jak kheun keuneuk gob deuh nam urusan. Mi, mi, na cocok nyoe. Nyang toh bi, bi. Meuranum siôn gulai kalon, meucam that aneuk miet nyoe ka. Urusan nyan ilée. Ha, jadi ureueng chik berbahagia, rumah tangga Rasulullah adalah rumah yang sakinah, mawaddah, warahmah, penuh cinta kasih. Jadi cinta kepada Allah, taat kepada Allah, sehingga bala daripada rumoh nyan jiôh. Lam rumoh nyan beukayém beuna ureueng baca Quran, dan hana mandum. Beuna tiep-tiep uroe ureueng baca Quran, hana maghrib, na suboh. Kadang-kadang lheueh seumayang suboh na ureueng baca Quran meudua krek. Nyan rumoh nyang gèt, rumoh nyang dalam rumoh nyan, terutama nyang geupeulihara aneuk yatim. Rumoh nyang gèt lam rumoh nyan kayém geudendangkan atau disuarakan firman Allah, kalam Allah. Rumoh nyang gèt lam rumoh nyan kayém geudeungoe zikir. Ureueng kheun la ilaha illallah. Nyang laén-laén nyan belakangan. Nyang hana-hana faedah keu akhirat, tamulai tapeukureueng, tapeukureueng dan hilangkan. Sabab meunyoe ka dominan that, meunyoe langsung hilangkan kadang agak payah. Nyang dikira nyoe na manfaat keu akhirat, peue hana, hana hilangkan. Ya, meunan. Jadi buet donya nyang tapeubuet beuna efek keu akhirat. Adak siat taudép lam donya, dang-dang tamaté. Meunyoe meunan dang-dang tamaté, ka na hana tujan maté, peubuet ju donya hana geutham. Seulama buet donya nyan, tatanggong jaweueb akhirat. Makanya geupeugah lé Nabi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Usaha laju keupeuntengan donya gata, peue tajak u blang, peue takeureuja dan sebagainya, ndak dilarang. Ya, silakan. Sebagai ureueng meukat, ya meukat laju-laju tiep-tiep uroe. Kana mangat na laba, tapuwoe keuneuk, tabloe breueh, tabloe makanan, manjeuet tamudék lam rumoh tangga untuk donya. Ka'annaka ta'isyu abada, seolah-olah gata udép sabe-sabe. Nyang keupeue? Seumangat untuk bekerja, motivasi kerja. Nyang meunoe hayeu Islam. Hana geutham ureueng mita péng. Pane na geutham ureueng mita péng, meunyoe geutham mita péng, hana soe mita péng, kiban tajak haji. Ngon peue tabloe tiket pesawat, ngon peue tabayeue ongkos jak haji, peue jeuet tajak ngon tangen keudeh. Hana kolot agama meutuah nyoe. Tapi geupeuingat, bèk tuwoe akhi, nyang sagai geupeuingat, mita laju donya. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Usaha laju gata, beukarya laju gata dum deungon donya, seolah-olah kamu hidup selama-lamanya. Jadi na motivasi kerja tanyoe. Ha, sehingga tajak u blang penuh seumangat. Peue harapan? Harapan akan ada panen. Tapula japli, nyoe na panen. Tapula tomat, lawét nyoe meuhai tomat, nyoe mungken na yum, na raseuki geubri lé Allah. Tapula bawang, lam sikilo akan na hasil sekian, sehingga taupaya dan sebagainya, beuna hasil. Itu tidak dilarang. Bèk dikheun bèk peuseutôt donya keu dalam ti meublang jak-jak, pane nyoe meunan. Kon. Meukat lagèe biasa laju, tapi meukat-meukat nyan singoh tanggong jaweueb di akhirat. Watèe geutanyong toh dagang nyang na efek keu akhirat. Dagang geutanyoe lam donya nyang dagang bibit, tijarah geutanyoe. Na taboh jakeuet, hana sulet, céng gèt, timbangan gèt. Nyan dagang nyang memang na hubungan ngon akhirat. Sehingga na zakeuet, nyan glé harta. Harta nyan tapakèk meuhubungan geutanyoe. Tapi dagang yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa Taala adalah tijarah, yaitu mengorbankan segala dan memanfaatkan segala nikmat dan rahmat Allah, rezeki, harta yang diberi Allah di jalan Allah Subhanahu wa Taala, nyang keu nyan dagang. Dagang lagèe nyoe keuh nyang dapat memetik keuntungan nyang sangat luar biasa, singoh i nanggroe akhirat geugantoe mandum lé Allah. Hana seimbang nyang gantoe, leubeh le nyang gantoe, sehingga tanyoe malèe dikeue Allah, karena raya that geubri balasan lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng chik meutuah yang berbahagia, sebagai penutup haba yang terakhir, ingatlah, lam kehidupan nyoe hana laén nyang paleng gèt, hana laén nyang paleng agong keucuali Allah. Hana laén nyang paleng peurkasa keucuali Allah. Tidak ada yang paling kaya kecuali Allah. Tidak ada yang paling kokoh kecuali Allah. Tidak ada yang kekal kecuali hanya Allah yang kekal. Tidak ada yang abadi. Yang lain semua fana, hancur dan sebagainya, kecuali hanya yang selamat, hanya zat Allah Subhanahu wa Taala. Walau nanggroe nyoe hancô, berkeping-keping, gunong ka hancô, glé ka hancô, laôt mandum ka geudho lé Allah Taala, Allah selamat. Allah tidak mengenal dengan kata binasa. Nyan keuh, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Kehidupan akhirat itu yang lebih baik dan kekal adanya. Geupeukekal lé Zat nyang Maha Kekal. Kon kekal keudroe. Geupeugét lé Allah. Ya, jadi syurga nyan kekal, geupeukekal lé Allah. Meunyoe meunan kekal Allah adalah baqiyun hakiki. Sementara yang lain adalah baqiyun idhafi. Mandum sandaran. Bersandar tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, berpegang teguh kepada Allah Subhanahu wa Taala, karena nyan Zat nyang Maha Kokoh. Di tamat, jeuet tamat, ramé-ramé tamat, tetap ék geupeutheun tamat. Berlindunglah bak perlindungan Allah Subhanahu wa Taala, yang lain semua hancur binasa. Neukalon keudroe meunyoe kon, mandum meureulée hancô binasa. Karena pakon? Karena sifeuet daripada donya nyoe hudus, fana, jih akan binasa, hancur, rusak, patah, binasa, sirna, bahkan kiamat. Kecuali zat Allah Subhanahu wa Taala. Marilah geutanyoe berpegang teguh kepada Allah, lahé lam donya karena na Allah, meunyoe hana Allah, tanyoe hana lahé, tapi na Allah kon gara-gara na geutanyoe. Ya, beuna. Na geutanyoe karena na Allah. Nyang hana Allah hana geutanyoe. Man na kana mak ngon yah, nyan adat. Na geutanyoe karena na Allah. Tapi na Allah kon lah gara-gara na geutanyoe. Alam nyoe adalah keudalil, bukti bahwa Allah itu ada, yang ciptakan Allah. Tapi untuk keudalil na Allah, Allah lah yang menjadi dalil adanya alam ini. Na alam nyoe nyang keuh karena na Allah, kon karena manusia. Demikian, mudah-mudahan na manfaat.